луш. Дукха дика. Белхаш деш ду шуна, шуна. ТӀаьхьара эца эфиршкахь бехаш хӀиттош йолу хазделларг суна хӀун ду аьлча. И тезетахь, и Фатихьат доьший, и доӀа дечу чекхдоккхуш долу а дац. И Фатихьат а кхоийна вайн кхара дац Ӏаьрбоша. И дешар бидӀат ду бохуш, представить деш, дӀадолуш дуьйна, по сути дела, доӀа ду-кх и бисмал, и Фатихьат, бисмал олу вай. Цхьа бага дирзина бисмал олий, кхеташ ву-кх массо а дуьйцург хӀун аят ду, хӀун ду, хӀун сура ду. Иза а кхоийна-кх вайна. И ма деша. Алма, вай хӀинца вай мел дийцина долу хӀумаш дац хӀинца, со хьалакхуьучу хенахь. ХӀинца бусалба динах лаьцна дуй, ислам динах лаьцна. Уьш цхьаъ карийна дац суна оцу юкъахь. Муха хета? Делахь, иштта яхьъа бевлла, хьаъ баьхкина, ша дерриге цхьа а догӀун дӀа ца дича, дӀа ца хӀоттийша цара. Уггар хаза хир йолу ялсамани цхьаьна дац, вообще атта яхьа дац вайга йийцина. Стаг йоллуш, дӀаволлар, дӀаверзавар, дакъа лийчадар. Ахьа любой хӀума хьадаьккхаш дац. Иштта хӀумаш, иштта примерно бохуш. ЦӀеш, и вай хӀумаш дац. Цунах церан цӀеш те хилина, церан ду бохуш. Ислам динера ду бохуш. И хӀумаш дац, иштта дӀалелийна-кх вай, дӀалелош ду-кх тахана. Эй, церан цу хӀе, я чуртах хууш стаг хила хир вац, цхьа а ма хила хир дац церан. Цундела эс раз закопали догӀун там. Маячок поставили, пошли, иштта хилла церан. Вай чурт вор хилла, мастераш хилла хир. Боху, разница ма ю, уьш церан своя культура, у нас своя. И халиф чу а ваьлла дийцина, и цхьа игра слов ма дарий, надгробный плита ца юьллий, я дой, дой олий цхьа. Надгробный камень аьлла, иштта просто мегаш ду, чуртан камень, там, памятник кхидерг. Уьш ца хуьлу бохуш, алелай ма харц адам дуй, томсо да, оцу кепара. ХӀуттут. Уьш булыжникаш кхин санна дӀабоьхна болу хӀорший, 1,5, 2, 3 метра хийла и чурт чу дуллуш, кӀорге чу духуш ма хуьлий, 2-3 метр, 4 метр хоьтту хуьлуш меттигаш хилла бу-кх уьш хийла, мел деза хуьлий хаьа суна, текхош и дӀавуллучохь иштта саг. Уьш дац бохуш. ЦӀеллиг вара цӀа гина дац, тӀе тӀулгаш кхин санна, кешнаш, къамел доцуш, таро йоцуш динерий, хӀума динерий бохуш. Ша цхьа готтар дӀо, лаьмнашкахь цхьана тӀемалой иштта цхьа, шайн аьтто болччохь дӀаваьллина нисвеллачохь я каш, юха хье ца дайта, иштта цхьа дӀавуллуш меттигаш нисъелла хилла хир ю. Вуьшта бакъал кешнашкахь дӀабоьхкина бу. Къамел ду да. Массо а агӀор хӀинца бист ца хилийча ца бовлу уьш, но нах кхеташ бу цара лелочух. И тумсо, и, кху, хьекъа жӀов йиттина аьлча дуьйна цунах безам баьллера сан бохуш дукха нах гина суна. ЖӀов-м Ӏовх, хьекъа буй биттина а хӀоттийтар вацара аса, иццал дӀавахана цига, и чекхдаккха вахана хилча бохуш. Цхьа кӀеззиг халифина ца тоьара цигахь, и цара дийца а ца витара, дӀо, хьоьца хилларг мира яра хьо, хьуна хьекъа жӀов еттача бохуча. Шведский маттахь делахь а цхьа гӀахь йолу переводчикца включить дича, ша йолу и хилла йолу судебный процесс, и массо а хӀума цхьа цигахь зуда ца хилий гуш ду. И чу муха йоллийтина ма хаьа суна цо, и дац шен зуда. Да, ещё. Мо зуда чу йоьллина цуьнан? Йоьллина дера, и зуда чу ма йоьллина. Дера, бакъ бан, я первый раз слышу это. Да, да, да. Юха, юха, юха арахь яц, юха Россия дӀаяханийта те моьтту суна. И ара яьлла, я хан чекх. Зуда яц, йо, гуре ю цу чохь хилла наложница. Да, да, да. Десници хьалаций? Ничего, Маршо, ладугӀуш Ӏаш вара со, если что. Ничего себе, я не знаю. И десницаш хьалаьцча, чух тера дара-кх цуьнан бакъ. Да, да. Цуьнан десницаш чӀогӀа ледара хилла, карара яьлла дина. Эльмира мара ду, я борз дац. И бага эча хьажу яьлла дац, жов еча. Не, цигахь самое интересное хӀун ду хаьий, Эльмира яц? Оцунна юкъахь кхоъ доьзал волуш, кхун бывший вег вуй, кхун доьзалш хьа ца луш верг. Иза ву хӀокхунна, короче, как уре десница юкъа дӀайгӀатина. Как сутенёр санна, типа бехаш гойтур ду хьуна. И бусалба ваша волу дела, шен цунна дӀаелла хилий те иза вай, дӀасаелла йиш йолуш ма бай. И, ну и да, это как бы суннат, я, иштта ма дуй иза. Ну, хӀара цуьнан дола яц уже, но как бы хӀокхунна иштта засутенёрить-кх цо иза. Суна бакъдерг аьлча, кхуза ало, и цхьа новкъахь юьйцуш гагина дац, вуьйцуш шен, да, ву, студик волу, шогӀан гагина, кхуза ало бара, а захватить дина, дисни шен, и движение хета суна, суна бакъдерг. Алела и видео яц, и Сирехь цара и лелийна бохуш, и гинчу хенахь, алела, я ма дог баьлла, чам баьлла, бакъал нохчаша бу бохучара лелийна хиларх цигахь. Мел атта ду. Не, цигахь лелийнарг вообще къаьхьа ма ду. Вообще къаьхьа, инзар, хӀо дуьнен тӀехь дуьйцуш. И бусулба дин дац олу кхакхара. Валла билла дукха. Шайн кхечахь дийр долуш ма бу. Нах деш ма ду. Любой меттехь ду. Асан, сигбанаш вобиш бара, ем ма бе. А, давай, давай. Хьо мила ву, хьо мила ву, хьо мила ву? Со цӀена нохчо ву. Не, собаре, хьан хӀун течение ю, аьлла дарья? Течение аз бусулба нохчо ву. И боху, бусулба нохчо ву боху, и муха ду? Ахьмад-Хьаьжин тӀехь вуй хьо? Дер вуй, дер вуй. ТӀаккха 100% бусулба стаг ву хьо. О, цхьа течение признать еш ма яц. Хьай по течению дӀавоьду хьо, цхьа проблема яц. Да, да. Да, да. Пару сто веш дац, хьай по течению дӀаяхийтча, да, даса хьовзо. Уй, паргӀат. Да, кхин цкъа дохко ца вел. Машалла, машалла. Ахмат Сила, Россия мощь тӀехь ву хьо? Ахмат Сила, ала ма ала. Россия чоьш ду дуй? Да. Да. Шеф-чемпион. Иса эмкалш ийцира хьайна? Иса фанаташ лелош долу хӀума дерриге бусулба динах ма летташ. Цхьа Лабазановс динаргий, цхьа мила вара, Сирехь болчара лелийнаргий. Дика хӀума ца дуьйцуш цо. Ца бу де, и тӀаккха и цхьа накъост вевина, мила Мартан тӀехь дай, цхьа жима стаг вевина. Но охкоьссинера-кх цхьа милцочуьнца шен довза вовший цхьа нийса ца дина, нийса дина ца бахьана, цо ца дина, я вукхо ца дина. Но и вийна волу и жима стаг дац, цхьа гӀала юккъе охьакхоьссина, оцу гонахь машенаш хьийзош долу, и хӀума бусулба динера дуй, и хӀума мичара дуй? Ва кхоьссина вац и, цигахь дуьхьал герз тоьхна вийна вуй. Муха вац, цхьа школе хьа а веана, школехь а лелий юха нах Ӏагулбина. Юха эца ойла юккъе ваккхош гонда цхьа машенаш хьокхуш, цхьа пал бара цигахь гойтуш. И бусулба динера ду и, мичара ду и хӀума, или российский конституци тӀера ду и хӀума, мичара ду? И тайпа хӀума деш, любой пачхьалкхехь деш хӀума дуй? Ду, дуй, иштта ваккхуш дан. Ага, всё, дика ду. Я дара, я пачхьалкх, Сири, хӀинца ахь юьйцуш йолу. Сири йогӀу, там, Ирак хир йогӀу, Афганистанехь дийр ду, иштта пачхьалкх шийца. Америка Ӏедал мила полицейскийчун и хӀума деш вуьйр вац цара тоьхна. Ойла, цара Вашингтонехь ваккхоссина, примерно, или Техасехь центрехь ваккхоссина, да, цу школехь. Чё он пучком прикидывается? Цу дийцарг ца хаза. Любой пачхьалкх. Доккхум дон дийцар дуй просто. Полицейскийн тӀе вон урс деш, стаг цигахь куьг хьакха дӀавохуьйтур ву. Не, ас полицейский шинне ший харц ву бац, но и велла и ши. Велла, вийна и. Это, но и вийча, дакъан тӀехь и паллел бар, и хӀун ду, мичара ду бац, бусулба динера ду и. Ас и бакъо ма ца бахий, цо нийса дина а ца бац. Кхетий хьо, Ӏийса? Но и де вийначул тӀаьхьа и дакъа эцна ваккхоссина цхьа школе дӀатекхош, юха ойла юккъе ваккхуш, и хӀума мичара ду и, муьлхачу законера ду и, бусулба динера ду и, бахара аса. Кхета ца кхета аса бах. Америкехь берш бусулба нах ма бац, ахь ца бац, ахь берш бусулба нах бу. Америка мичахь гина кхунна дакъа тӀело издеваться деш? Гинчу тӀе ду кху кхечахь мичахь гина? Цигахь болх беш болу полицейский хьайн ваша хиллехь, хӀун дог ойла хир яра? Ас хьоьга юха тӀаккха бах, ас и нийса дина ца бах, ши хайхуя? И дийца, и висниг ваккхавессари, дӀакхоьссари уже. ОьгӀазлонаш ю цигахь, вай нохчий ду. ХӀума ду цигахь. Нохчий хӀума лелийна дакъа ваккхуш, да, шишнаш тӀе хийваш, да, дерина, дерина. Уьш мел долу хӀума галдоккхуш. Даккха. И нийса муха хила деза алахь, даим галдоккхун бахара. Цкъа и нийса муха хила деза бохуш дуьйцуш вац. Мила ду и нийса хила деза? Валлахи, билла, шун некъаш-м кара йогӀу, иза хьан еша лур ю, школник юкъа. Масал даладайта, нийса муха хила деза ала? Нийса дерг нийса а долуш, нийса дӀадоьлхуш ду нохчийн къам. Просто ахь хаттар луш, ах сов ца хезна, хьайна хӀун боху? Нийса дика хилча дика дара-кх вай массарна а. Вай таппа Ӏаддаийна шен-шен гӀуллакх дича нормально дара. Таппа аьлла Ӏад тӀе бохуш. Массо а таппа аьлла Ӏийна, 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 и дер ду вайх даханарг. Вай даханарг вай таппа аьлла Ӏад дац хьайна дуй те моьтту суна. Вай дийр доцу хӀума ши царна дац. Маршалла ду шу. Система хӀун яра, вай хьер чӀогӀа долу. Ӏад тӀе йодерза ши-ши дӀаболу лаза духуш чуьра чӀогӀа долу вай. ТӀаккха цхьа галдаьлларг хуьлу. Ӏийса, тема хӀун яра? Теми, цхьа теман тӀехь кхуьуш вац со, самаваьлла вара, хӀун иза, вачу атта цхьаъ ду кхочу ван дуьйцург. ДӀа аьлла хӀума, тхан бехк бу-кх берриге, одним словом. Иштта дер ду. Тхо муьлш ду, тхо муьлш ду? Тхо муьлш ду, да? Дац? Дерг бехк нохчий бу ца баш? Дукха дуй шу, тхо? Маршалла ду массаьрга. Ӏийса, хаттар дара. ХӀокху чохь болу нохчий гуш ду, нохчийн мотт бийцар, нохчийн гӀиллакхаш бийцар, шайн предкашкара дийна. Не, иш мотт нохчийн буьйцу бу. Тхо хьайна, рогӀанца гӀой охьабеш хьайна юкъа битий ахь, и тхо бохучарна? Брат задал хороший вопрос. Иза дика хаттар дара. ЧӀогӀа къугара ойла йина хаьттина хаттар дара, и просто тӀаьхьа ца кхера ахь хедаш. Салам дало, чохь бусалба, хьалха гӀуллакх бац. ГӀиллакхаш дуьйцар массара, хӀокху чохь болу нохчий, хьайна юкъа битий ахь, тхо хуьлуьйтий ахь нохчий? Дала дог дика даригахьа. И къаьста ца делара сан, Халиф, юха хаттам. ХӀара нохчи ву, хӀара ваций бохуш, и къаьстамаш беш вац со. Айса, салам дала нохчо. Айса, ла ца дугӀа. Салам дала нохчо, чохь вац, я кху чу вогӀуш вац, бусалба нохчо вай карош вац. Иза кефирский маршалла ду, шу. Цхьа а ву, маршалла. Чу ву. Деле маршалла хир массарна, Дала могуш-маьрша леладойла, Дала нохчий дайша охьабиллина кхетам тӀе юхадерза хьекъал, доьналла, яхь. Цхьа жим ца хуьлу чохь хӀума хуьлу-кх, амма и лойла. Это цхьа ахьа ма бахара, дин таьӀна шен гӀуллакх деш ца Ӏаш. Цхьа ца хуьлу, хӀума йоцург хила, цхьа шен гӀуллакх дина, яха а яхаш, цхьа варри, цхьа ду хьаьжкӀаш, цхьа вар дизан дӀаваха веана ву ци хиъна ша. Цхьа жим, цхьа шеха, цхьа хӀокху дайша, пая гера, хӀума шен гӀуллакх дан деза, нехан гӀуллакх галдаккха ца деза. И бац. Ца деза, ца деза, ца деза. Нехан рицкъан тӀекхийда ца веза. Кефир вуй, гӀазкхи Иван вац, цо хьадоуьйтуш долу рицкъ дуй, 50 на 50. Нехан доьзална догӀу, шен доьзална чу а хьоькхуш, дӀа а ца деза. Юха сагӀа доккху бохуш, иза яц, и блядство яц, и лело ца еза нохчашна, сагӀа даха ца еза нохчашна. Шен къоман хӀума дуй, и вахьа а теӀош, нехан хесто ца еза. Да, да, да. Иштта цхьа сегатий, сий тӀе кхийда ца веза цуьнгара хӀуъа даьлла, иштта нийса диний бохуш, муфти бохуш, поп яц иза, ша шишнаш ши иза юха. 21 веке нахана гуш дакъа вахьа кхоьссина центрехь гонда машинаш ваьш цхьа акхаро яц, иза цхьа дӀавелла хӀумаш. Цара лелош дерг дуй до, Афганистанехь и, ну, уьш хьан бусалба вежарий болу меттиг яц, цигахь цара лелайо-кх и хӀумаш хӀинца цхьа дакъа вахьа кхуссуьйту, хьо хехкалуш, и тӀехь издеваться деш, и нохчийн хӀума дац и. ЦӀа нохчаша лелийна дац и, одобрять тахана нохчийн карахь нуьцкъа балахьара шуьга и хӀумаш лела а дойтур дацара. Просто Иван вуй, цо иштта дӀагайта, иштта акхаро йолуш, шен преподнести еза нохчийн дуьненна а. То шайн гӀуллакх деш ду шуна, кхана Ӏуьйранна жоп дала дезар ду цунах. И хьайна цу кӀантигара хӀуъа даьлла, и мух цо хьанна зедина, и хӀума леладар дуй. Аша нохчашна тӀехьекхар дуй, цунах жоп дала дезар ду-кх шу, Ивано бохург деш ду шу. Ну, дам Иван ву шуьга дойтуш верг. Это, уде, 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 иштта нохчий дӀавелла хьовсийша, 21 веке уьш хӀун лелош бу аьлла. Дебилаш йош аьлла. Это, цхьа порицать деш вац типа. Ара ву, ну, кхана, согласен. Ну, знак молчания, знак согласия, аьлла, аьлла. Ну, и ду-кх, хьо, вистхуьлуш, и расстрел шаьц, уьш кӀезиг ма яра иштта, долу дуьненна дӀа а гой. Яра, яра, яра. Яра, кӀезиг яра. Муьлхха. Бер дац, школехь долу бер дац, гӀазкхи байракхана дӀа хӀума дина, хьава, евина, охьакхваьсна, гонда, машин, пи-пи, машинаш хьоьхуш. Мотта ду, котам юкъара йина охьакхваьсна. Вообще цуьнгара хӀуъа даьлла ба аса. Ца деза, Айса, иштта чу а веана, хьайн гӀуллакх деш, Ӏа ца, и кхана Ӏуьйранна хьан кӀант кхуссур ма ву цига иштта, ва Айса. ТӀаккха хьо хьайн гӀуллакх деш Ӏийр ву хьо. Йоху со, Ӏийса, аса гӀуллакх де аьлла соьга, значит, Ӏийса нана, оцу ца иш, ша цхьаъ дийр ду Ӏийса, со а сайн чу гӀур ву. ХӀокхара дӀадеш хир дац, хӀокхарна хьадеш хир ду. Да, да, и ду-кх ас, и цу тӀе дало гӀерташ ма бу уьш адам ди, бӀарздина, и вообще радикально цхьа буйгӀа адам довести ду, и жестокость яц, навязывать еш йолу. Вай вообще присутствие йоцуш йолу нохчийн къоман. Вообще вай дайша жестокость слабый так, блядь. Это, и же, къизал яц. Деги вайна хила дуй, вайна зе дуй, ас со кхуьйсуш вон ца баьа цунах. Вот так, чу хьайн гӀуллакх деш, Ӏад тӀе и хьалуьстур ду. Дед Мороз ву, гӀур да догӀур ву и дӀалиста. Хьо хьайн гӀуллакх деш, а со, хӀинца Ӏийса, со хӀун оьшуш ву? Вообще Европехь ву со, доьзалиг деша туьйсуш ю со, суна вообще никъад ца эшара суна. Никъад. Хетайо? Миччанахь любойча дӀавохуш болх, любой болх бац, Ӏийса. Любой болх. Бакъ хаьа суна. Хетайо? Эша долу шаттл дац, шаттл гӀуй хаьа долу, космосе доьдуш долу шаттл гӀуй ма хаьа. И собрать дийр дара-кх аса, Ӏийса, схема, инструмент хьаеана. Так, иштта дан де, давай, улле дӀадойла суна, ша гӀирс ван билла. И шаттл собрать дина, и космосе шаттл дӀахьажор дара-кх аса. Суна никъад ца эшара, Ӏийса. Ну, со иштта вистхой, дӀаехка нохчаша шаьш цхьаъ дийр ду, со сайн гӀуллакх деш ву, хьо хьайн гӀуллакх деш ву, догӀанаг шен гӀуллакх деш ву, тӀаккха къоман гӀуллакх деш, цхьа иштта отдельно цхьа нах бахка а баьхкина, деа къоман гӀуллакх деш, цхьа нах хир бу моьттуш ву. Цхьа нах сигалара охьаоьгур бу уьш. Со сайн гӀуллакх деш Ӏад Ӏийча, хьо хьайн гӀуллакх деш Ӏад Ӏийча, къоман гӀуллакх хул тӀаккха. А, къоман гӀуллакх хьадо, къоман гӀуллакх хьадо. Цхьа отдельно сигалара нах бохкуьйту, Дала бохкуьйту къоман гӀуллакхаш листа. Ниоткуда цхьа, иштта охьа а буьсси, цара луьста, луьсти. Къоман гӀуллакх дар ду-кх и хьо. Нахана бале ца валар тахана луьйш дина. Хьо нахана бале болчаьрга чу хӀумма ала дахьаш дац. Я хӀокху Европехь, я цу цӀахь, хӀокхахь, короче, шу йойур ю бохуш, цхьа петухи шу, петушиный угрозаш хуьлуш дац. Уьш нохчий хӀума дийца, шу йойур ю, шу хӀун аьлла, бусалба дин луьйш ду, хӀун аьлла, вайна шаркъ дезий. Дела возалора ца деза суна и сан къоман шаркъ. И дезаш ву бохуш, и хлеборезка егош вац, вай цунна билет-м оьцу, один конец. Дела воккхалора оьцу, цхьа проблема яц. Ас цунна билет оьцу, стаг йий боху аса шаркъ долчу дӀа а йогӀу, шаркъ кхуьй хьажа. Я хӀокху чу хьа а еана, тхуна и шаркъ дийца, хӀун дийр ду вай шаркъ дӀахӀоттича? Цхьаъ стаг йий шу боху аса. ГӀазкхи Иван араваьлча, суна цига вала а веана, Ихван, Бен Салманан, сан кӀел, Путинан кӀелара дӀадоьдуш, Бен Салманан кӀел сан къам аша дуллур дац боху аса, суна чохь са долуш. Это ас сайга далуш долу зе де ду-кх шуна, хьаьнца ваьлла, хьаьнца бош. Бакъаллиг дийца, со хӀо шо хьавена хьаэцна. Чу ма веа сразу муха. Ца кхета. ДогӀу чу вошахь муха хаьа хьуна барас? Аллах связи воху соьца. Оха чу цӀа ара волчу ма вац, балха ма воху чохь. ХӀинца вистхилла со. Соьгахь цунна и важа яц, тӀаьхьарий номер яц, цхьанний ца хууш йолу. И ма ю соьгахь, сотенаг. Соьгахь ю-кх, сразу прямой дӀакхеташ, цхьа посредникаш боцуш, прямо вистхуьлу со цуьнга. Ара яцара, Белкъис тера, мел яра иза, яра-кх иза, пайхамар шу боху, придуркаш яц шуна аьлла йолу. Цхьа, короче, ангел, ой, жинашка цхьа хӀун аьлла, мраморный цхьа базанаш йойтуш, короче, и реза еш. Суна-м цхьа чӀогӀа хала реза еш ю и. Трон хьаенарг, трон хьаенарг. А, трон тин, а, трон тин то, хьа. Иштта нуьцкъ бу-кх соьгахь, Ӏийса. Трон бац, иза Ӏуьргахула хьабадинарг вари, но цхьа нана доккху жинниг ца далуш. И соти цӀе далуш ма дари цуьнга. И суна, и соти номер хаьа, суна прямой дӀакхечо. Сразу трон уллехь йига, тррррн, красный, цӀетале ван. Ицте дӀатухуш номер ю-кх соьгахь цуьнан. Небесный канцелярий связь ву-кх хьо, вуй? Вообще без посредников, напрямую, через, хӀун аьлла, Жабраила, хӀун аьлла, Минкаила бохуш. Ас вообще посредникаш лела ца бу, прям дӀахьовзо. ЦӀетале ван яц, цу тӀе тррррн, сама воккхуш. ТӀаккха Ӏийса шанс я яц. Лера, цхьа хӀума къайладоьдуш дац, Ӏийса, Аллахо шайга садег наперёд хьадуьйцуш ду. Лубянке тхов тӀе охьа ма ца вуссахьа хьуна суна, треть ночи. ХӀора буьйсанна Лубянке тхов тӀе охьа вуш ву. Курочка по зёрнам шука, тук-тук-тук-тук-тук-тук, по чуть-чуть. Цу тӀе бохуш нохчашна дина дац, ма-дарра дийца цара, послать дийр ду шу. Но 729 год аша бахкийтина пехотинцаш санна, можнаг дӀаеттитар ю цара шуьга, короче, шу опасный нах бу. Шу гӀиллакхаш царна догӀуш ду ала цаьрга дина бохуш. ТӀуьллаг йитта бохуш. Такие е боху, представь, дело. Ша гӀуллакх чекхдаллалц, нуьцкъ хьабаллалц такие е. Тумсос муха бара? Цхьана дийнахь наркоманаш, алкоголикаш, да кто угодно дӀайуьллу хӀумаш ю боху зикар деш. Вукху дийнахь, иштта бусалба дин чуьра арабовлуш ма, уже шайн цхьа а воций хетта, вон да дӀасаьрша, вообще вокруг никого нету. Это, уьш а вайнаш бу, уьш цхьа бусалба, оха-м ца аьлла, уьш бусалба дин арабовлу. Ва забар де, ахь кхин хӀун ала деза? Дуьхьал аьлларг, жов еттар дарий те? Жов тоьхча ву дехка. Цо, абар де, ас цуьнга юху алийтар-кх, ас цуьнга юху алийтар-кх. Хьуна хьан бакъо елла нохчий дайша, наркоманаш, алкоголь, голубойш аьлла ца ваьхьа хьо? ХӀунда аьлча хаа ма хаьа шега хӀун эр ду, любой чу послать вийр ма вуй. Хьуна хьан елла? Вот, абадел, хӀун хьан елла хьуна бакъо аьлча, хӀун элира цо? ХӀун элира цо, а? ХӀун элира цо? Бусалба дин ван елла хьуна суна бакъо бац? Элира цо, айса. Элира цо, ца пал бац цо боху, нис бу. ТӀаккха, соответственно, я имею полное моральное, любой къоман хьалха полный карт-бланш иза дин тӀера дӀадала. Иза дайшани ала магош долу дин дуй, полный пух и прах. Вай шу реза ма дац тхо царна. Тхо шуьга дуьстахуьлуш дацара-кх, шуна луьйш болу нах совцо тхо арадевлча, цӀера хьан связи ю, шо шу ей эзи, хӀокху цӀернаш муьлш бу хьан шуна а динга дан дези бу. Шуна луьйш, шуна тӀе бехлуш болу нах совцо шу тхо. Совцо дуьлделча дац, шу цара дӀатекха шу. Де, ду Чагай-Торка канал дуьллан, маршо аьлла, и петушатникин, хӀара мила ву хаьий, хӀара хӀун аьлла. Цу представь де, Макалов кху чохь ю, кхара хьаяйтина йо. Тумсо, ша еш цхьана а етталуш. Это, хӀокху нормально. Короче, хӀокхера 1500 лет, 1500 лет шу ца хилла болу барт бина хьо. Цхьа жамаӀат бина хьо. Ас и хьанца хӀинца кест хоуьйтур ду, цунна эшкал буй, уже кийча новкъахь бу. Ас и эшкал тоьхна баьлча хьанца ас гойтур ду. Ас цуьнга шега дуьйцучу интервью ю, ша хьанца цуьнга шега дуьйцучу, кхин тӀе подкрепить видео, и хьанца ву, цунна ахча латтош верг мила ву, цунна криптовалюта 400 тысяч евро тӀекхоьссинарг мила ву, это, ас гойтур ду хьуна хьанца. Цхьа жимма собар де, цхьа жимма ас гойтур ду хьуна хьанца. Цуьнан ахча мел тӀеделла, и муха хаьа хьуна, ца кхета. 1 300 000 Тумсо тӀе делла, и муха хаьа вайна? Мичара хаьа вайна? Суна вообще ца хаьа. А ты докажи, что не Аллах. Аллахо даийтар ма дара цунна. И цӀерачаьрга, хьажа, Ӏийса, и Тумсоса и цӀера зерчаш дагдан деза боху цо. И видео гина царна массо а, и хӀума цхьа хьан гайтам ца гойту цара, дац иштта Тумсо иштта боьха хӀума ю бохуш, дац? Гайтам ца гойту аьлла хета хьуна цара. Цо дуьйцуш долу Лубянко бакъо ца ло дера. Лубянко, ар Шмаков вуй, чӀогӀа ницкъ болуш ма вуй вай брат Игорь Шмаков. Обычный русский парень, который принял ислам из ФСБ. ТӀаккха нениш ю вай ФСБ. Это, тӀаккха цундела, криш дика бу, ма, цундела иш яц цуьнан хӀума. Зерчаш дагдан деза бохуш, къамел ду-кх цуьнан, дац, вайгахь дуй, массо а меттехь дуй, цхьанне меттехь цара, Чагай-Торкано, аса, хьадисаш дац, хьадисаш дац, цу чохь боцуш болу кад буьйцуш вайна ле охьахиънера кхеран муфти, но ца бара, цхьа буьйхьа хьакха ю, нохчий зикар деш берш, голубой шал дӀайуьллу хӀумаш ю, наркоман шал дӀайуьллу хӀумаш ю бо. Цхьамма дас ца бара, Яламаевга ца элира, со вешаш вац. Динах гойтуш бац, бац и цхьана. Шичин маркхетар буя гӀиллакх ду бохуш верг ца гойту. Хала волаг таг вац бохучун дуьхьал цхьа а ца йоккхар. Ну, видишь ли, шу хуьйцуш ду, шу вообще да муьлш ду, кхаьрга вистхила. Вай совцош бу хӀорша. Кхузахь берш вай дай деза бохуш лелаш бу, европейский, кефирский, демократический пачхьалкх йойту хьаяьккхина, Иисусе хачаш дӀалачкъа. Это, цӀернаш вай дай деза бохуш. Собар тайша, тхо тӀаьхьа ца кхуьу оха базар, хӀара хӀун базар я? Аса хьо тӀаьхьа кхуьу кху? ТӀаьхьа-м кхуьу. Дукха дика. ХӀорш ца кхуьуш тера ду. Хьо тӀаьхьа кхуьур вац, м хаьа вайна царна юма. Ну, хьай хьо тӀаьхьа кхиа моьттуш хӀума шуна дуьйцу а тӀаккха. Халиф тӀаьхьа кхуьуш ву. Халиф ву тӀаьхьа кхуьуш. 24 на 7 дӀагойтуш ду-кх шуна. 24 бесплатно. Ислам динехь ду бохуш, цхьа а оцу чу тӀелоцуш бац, хӀорш ду ма ац, муьлхачу динехь бу. Не, кхерий петушиный разбойкаш уже хьеха ма кхетти, я сан. ЦӀернаш кхарна хьаблир, хӀорш царна дӀалуьйш, ца гиний, нах белош ца. Кхин къаьмнаш дела деш. Иштта муха хуьлу? Собар де, собар де. Цхьана дин яа ду шу. Вай шуьга 30 лет, шуьга 30 лет сацийла ваххабизм. Просто нир дӀатойтан хьо иза. Вдоль и поперёк. Вай сацийла биснаш. Нохчийчохь бабац уьш. Цхьа топ ца кхуьссуш, аш ма дийца боху, аш ма дийца боху. Аш ма дийца боху. Цхьа топ ца кхуьссуш, дӀатойтан полностью, Ӏийса. Цхьа топ ца кхуьссуш, да? Представь. Цхьа веца вин. СМЦ аьллаш, СМЦ аьллаш, мушрикаш бу, СМЦ аьллаш, ширк деш бу. СМЦ бохуш бусалба бац бу, бусалба дин чуьра ара воккхуш вега тӀе, ши скорость аьлла. Барде ба, цхьа ваша сан бара, уьш дӀайолу хӀума шуна, тахана шуна бусалба бу. ХӀа, уьш дин чуьра ара ма ца бовлу уьш. Бусалба дин чуьра ара воккхуш вега ву, любой наг. Представь, просто. Дагадеаний хиъча, дагадеаний хиъча. Просто дагадеаний хиъча, дац, Ӏийса, ара воккху. Тхуна дагадеаний хаьа цунна, представь. Иштта цхьаьнга арадахало тхо бусалба дин чуьра арадахалуш, чоьхьа дахалуш хӀума дуй? Дин чуьра ара муха ца бовлу ван? Крысаш санна, крысиный маьждигаш лоьхуш. Окхана тӀаьхьахӀиттича ламаз къобал ца хуьлу бохуш, уьш лелла ма ю и гезаро. Цхьана маьждиге йовчу, кхечу маьждиге йовчу шайх тера цхьана хьалхадаьлла шайтӀа лоьхуш ву. Ӏийса, бакъдерг дуьйцур дарий? ХӀинца кхана, аса цхьа пример яьлла ю-кх ас, хьажа, хӀинца глава вац Сила. Цо тховса телевизор чу вахана, кхана дуьйна маьждиге чу ваханарг. Цхьа а дай маьждиге чу ваха йиш яц шуна аьлча. Кхана Ӏуьйранна цхьа а маьждиге вур ву вай. Аса хьуна просто хьан коьртачохь хӀун чалхуьйту, хьуна дага ца долуш хӀума дац. Не, просто, пример я, да, аса. Просто цо аьлча бохуш, цхьана тӀевагӀарчу, рос йогар цхьа даккхарчу. Вур дарий или вацара, ала, вур ма вацара, вацарий? Ӏийса, хьоьгара хӀун йоккхур ю, Дела да ала. Хьоьгара хӀун йоккхур ю, хьоьгара хӀун яккха. Шу тӀетаьӀа реза доцуш ду и маьждигаш деш. ХӀинца юха маьждигаш шу ма ву. Суна маьждигаш нахаран оьшуш дац, суна сан къоман белхан меттигаш деза. Маьждиг чохь Ӏункар латтарх рицкъ чу ца догӀу, Ӏийса. Вай и маьждигаш шена дезаш шуна долуш ду, уьш хаза дац, уьш кхин хӀумма ца хилча, юха. Хаза ду, хаза ду. Кхин дӀа хаза маьждигаш кхин шайр ду. Чу бага божа яблок бохуш. Астагфирулла. Не, гӀур варий, цхьа ва ма вацара, вацарий, Аллахьех чӀогӀа кхоьру, значит, да? Хуьлий, ма нисло. ГӀур воций хаа ма ай вайн цхьа, да. Ӏийса, тӀаккха хьан бежний хӀумаш яц, и ша дӀа а яхий, иза хаза маьждиг чохь Ӏункар хӀоттий, Аллах тешаш ма вуй, рицкъ хьадогӀий хьажа, шу чуьра ара а ца волуш. Бага божа яблок бохуш. Цу чохь Ӏе, хаза хьай, хаза маьждиг дуй, миллиардан ахча а доккхуш дина долу. Нет, чтобы завод, фабрика, цхьа кхо сменин, цу хӀора юьртара семья чуьра цхьа таг балха а вогӀутан, цу чу паргӀат хьанал рицкъ дахь. Цхьа а ветталуш воцуш, уверенно, кхана Ӏуьйранна балха вахча, сарахь чу веача, короче, это батте ваьлча, Дела, доьзал тӀе ваха, коге ваха, яа хӀума хир ю-кх суна аьлла. Уверенность хилийта, хӀора семья чохь. Вай цулли Аллах базийр ю. Шу чохь Ӏункар лаьтташ делла карадойла шу шадерш, нисса Ӏункар хӀиттанчохь. Де докъо йогӀур, шайн барделча, шу чуьра барделча дӀагӀойла шу, нах йоцу хӀумаш. Шу лууш ма дуй, шу чохь дала а делла, ламаш а дина, Аллах барделча докъо долуш. Шу чохь Ӏункар лаьтташ делла карадойла шу шадерш. Просто цхьа жим, цхьа яхь олуш, цхьа хӀума ю-кх, цхьа муьлххачу къомаца а хуьлуш. Дела, короче. Цхьа жим яхь хила ма еза, гонда болу нах а, Дела. Гуьржаш хила оьшуш ма дац вай. Эрмалош хила оьшуш ма дац, туркаш хила оьшуш ма дац вай. Цхьа жим яхь хила ца еза. Просто цхьа жим хила. Делахь хила ма езара бакъдерг аьлча. Массерий чул чӀогӀа яа ма яра вай, яхь ма яра вай, ша дерриге а ма дара вай. Не, просто ойла е. ХӀо дуьнен тӀехь нах бац, тоьланаш чохь Ӏаш болчеран, хӀокхерара тӀулгаш хьоькхуш лелла йолу дебил яц. Палатера цхьа цӀоканаш тӀе, палаткаш тӀе Ӏаш болчеран высотный башнеш еш Ӏийна берш бац. Царна туркаш балийна-кх, типа, здание ца хаьа нохчашна, 40 этаж я туркаш балийна. Нохчо Ӏовдал ма буй. Просто приход тухуш бу уьш вай закон. Да, цхьа шорта кара вара, хӀунда чӀогӀа здание хууш ду, всё равно. Башнеш яц вай йина. ХӀинца лаьтташ йолуш. Айса дина ду-кх аса сайн цӀено. Иттех проект ахьа йина. Айса уьш ша, чу чуьра ша долу преимущество, минус плюс дӀа а дохуш, айса ду иттех, айса проект. Айса ша дерг. Не, а ты представь, если с тех времён и башнеш, и цхьана дуьйна цхьа тӀемаш боцуш, ма доцуш, и мастераш байина хир ма бай цигахь, и карнталш еш а байина хир ма бай. А ты прикинь, иштта хьадиъна яра, мел чӀогӀа хир дара тӀаккха. ХӀинца мел чӀогӀа хир бара, архитекторш хир бара, строительш хир бара, ша дерг хир дара. Цхьана кепара сахьал даккхуьйтуш ма вац. Сан сайн ваша ву-кх архитектор, деш ву сан. Ну, хьайна ма хаьара, вайн архитектор, вайнаш ца оьшу, вай туркаш хьабалар бу, нохчашна нерана ма ца хаьа. Кхо мах луш хьабалийна. Цаьрга гойту вай. Под ключ больница, школаш, дукха объекташ даьхкина кху. Под ключ. Ша мел дерг деш. Даже кхуза а дон, вай шабашкаш дӀаихина постоянно, и кашаршинаш, нохчий, суьйли, суьйлин тогда вообще мало было, походу. Потом бен баьржина бац уьш, уьш гуттар потом баьржина бу кху аренца. Нохчашчул тӀаьхьа, гуттар тӀаьхьа. И точканаш, и чабарнаш строить еш кхуза хуьлал дукха берг нохчаш мин бу кхузахь белхаш. И кашарш, и хӀумаш яц, кхузахь дуьйцуш хеза кхунна и хӀумаш. Не, суна эхь хета дара, сайн цхьа хӀума, что ца, ас ца олу, сайн цхьа хӀума ца хаьа. Я хан яц олу ас, я, ну, цхьа кегар мелочно, нерваш ца ас, суна мелочно, цхьа серьёзно. Машен цӀеллиг ву, цхьаммо деш ца гина, гӀовш йоккха, суна хаьа, жиша метти бан, хӀума тӀе гӀур йоцу. Ца бӀаьргашна гина долу хӀума. И болх беш ву, накъост ву. И хӀума ша, и хьов, аьлча жуьра хьая ош. Вай ши мара гӀовш тас хӀора ди. Аз дог дете, ха, короче, со дӀавоьдуш, ха, хӀума ца боху, со вообще дог ма дете, аьлча, цхьа тӀе хӀоьттина, цхьа ма хӀума. Аз боху, со гӀовш йоккхуш, ма ю ара цхьа да. А тӀе ма эте со дог. ХӀара цхьа мини боху, со ю. А со Ӏовдала вац хӀара йинчул а. Йокъа мел ду ас вега деш дерг олу ас. Цхьана дийнахь дӀакхаьчча со, 1500 евро мах чу тоьхна, хӀо мотор Ӏабаккха беза. Хьо YouTube чу, цхьа гӀоле лелла, видеош кхоьш. Kia Sport, джип ю-кх. Ну, внедорожник, кроссовер олу цунах. Хьо 1500 евро мах чу тоьхна, ош дӀавохуьйтан уже реза. Мотор Ӏабаккха беза боху хьакхаьчча. Ас боху, хӀун дан боху? ХӀун иза? Турбина хьа ца йолий, хьа ца баьккхаш, цхьанна агӀор яккхалуш яц боху ша, ма ткъех видео хьаьржа со. ДӀавала, со дог ца ето ас боху. Наха деш дерг дан веана вац со, сайн гучу агӀор. ХӀан-хӀа, бесполезно, ша ткъа видео хьаьржа ша. ХӀинца вац аса, хьан хӀутту боккхара аьлла. Тоьхна, короче, левый агӀор, шу подушкаш хьадаьхна, полностью освободить дина. Радиатор хьалха йолу вентилятор яц, хьаькхна, хьаяьккхина сайн пространство йолуш, патрубкаш освободить дина. И полностью, и передок тӀе хьатаӀа мотор, оззе чу-чуьра турбина хьа ца йоккху ас. Ты сумасшедший, боху соьга. Ас боху, ас йоккхур ю те аьллера вега, боху, суна дог ма эдеза. Ша хӀинца цуьнга, ша хӀинца хӀун боху ала? Ша, короче, цхьана шина дийнахь. Ас-м цу дийнахь яккха ма яьккхина, шина дийнахь ремонт яьлла оха. Короче, цхьана шина дийнахь латта, дӀайига волуш ду ас цуьнга боху. Мотор Ӏабоху, уже ахча уже аьлла реза, дӀавохуьйту. Нийса, короче, 4 сахьтехь. По 750 дӀасакхоьссина хӀорш. Мотор Ӏабаккха беза тхо. Биддалду. Да. Ана, машен, депанаж ти или. Ай, тон, Суна дӀавоху со. Хьо ваха ма ца ваьхьа соьга хьаелла. Вай, цхьаьнгге луш ма яцара ас, хьоьх тешна чӀогӀа оьгӀина вара со тӀаьхьарчу хенахь. Ешал движениг хьаьжча. Со настроение йохучу, со настроение йохучу, валла, къамел дан дӀавоьду, кхин юха вогӀур ма вац. Важа хӀули гӀан суна тӀаьхьа хӀоьттина волалле йолуш. Ахьа мохь хьоьхучу, кхерало со боху, короче. ХӀун хуьлу ца хууш. Ас боху, дӀалуш ву кхин царна тӀера. Уьш муьлш ву боху. Ас боху, Лубянка, хӀара Будулай, Шайх, Бори ю. Вай, аш чу чохь Путиний, Аллахьаний тӀе дӀалучун ша а кхийрало боху, ша вообще цхьанне динехь вац, язычник ву аша. Ну, старовер вац и. Вай, кхунца Ӏаш со кхийрало, со, и муха ца кхийрало, мел кӀелахь. Дела да, бо, Аллахьан тӀе дӀалучун ша а кхийрало бо. Тахана Ӏуьйранна цхьаммо боху, Буто, со дуьхьа вогӀу, элира-кх цо, Дела боху, селхана Дела, волавелла, хӀинца ах сахьт бен дац, сецца боху, схьатӀехьа де. Цхьана минотана сецца вац, боху, селхана Дела, волавелла. Вай сийсара, вукхунна ма ду ас, кхо олуша ма ду ас, вукхунна дуьйцуш. Цхьана буьйсанна ас, Дела да, тӀейуьйзина, чу туьйхьа, да, гӀо, да, маьнги тӀе ма вожа, вохал. Атту сахьт со. Вутар вац, олу, дин тӀе ес, дай да, тӀе, Аллах ламаз езо, син дин тӀе. И мел къиза изош ву, дин тӀе лацит, вал ламаз езо, вохал, вахал, дӀа ца доьрзина. В общем, это полностью бунт. Машина деза, это было. Да, проблема яц. Ну, в принципе. ХӀо да деза. Уьш яго дикаг хьаэцча, оплатить йийр ю. Баш сан тӀе ара къамелаш дийр дац, вай дан дийцарг шадерг дийр ду. Ну, кеса, нахана юкъахь вара, юха а, чӀогӀа шу дина. Шийла, январь бухахь дӀа а яккхийтина дика дуй. Лишний раз зимний чуркаш йийр яц, раз цига дӀавохуш зимний чуркаш йийр, со кхузахь вуьйш яц. Проблема ю, Сан цунна и ас хьоьга йийцина йолу и Ӏуьрги лаха езаш. Ну, вала ма тоьхна реза вац со, короче, комплект, вала ма тоьхна, вуй, маховики, дисциплины комплект, ши выжимной царний. Цхьа пӀелг дӀахӀотта дийш яц кхин. И диагностика йитина ас полностью, и цунна, а? И аппарат, и аппарат, и. Йолуш, йолуш. И ца хилча, леха еза Ӏуьрг, цига цхьа маха хӀоттал Ӏуьрг хила табло я, короче, полностью передок разобрать йина цунах, ша цунах бухало, тӀехула, цхьанна метте ноль чу хьаьжча къега-къега, цхьанна метте цхьа даьттан адам баьлла, я масло, я мотор, я подушка бахана, я оригинальный, я сервисное обслуживание, с первых рук, хӀинца, круг баккха машен ю. Ну, окей. Хьан машен ду, реза ша. Примерно расстояние хиъча даже не понятно, тӀера дӀа а яйтар яра ас, яьлча соьца поезд техийна, тӀехьа а ву ас. ТӀехьа вистхир ву вай ши тӀаккха, дика ду. Мегаш, мегаш, мегаш. ХӀара уже хьан личка ма ю, чу ма вала, хӀун валой? Ну, хӀара аьтту баьлла хьо, ша Будулай, оцу пожелание, что ли. Петушиный угроза. Вот, обсудить ду, в общем. Мегаш ду, Баки, мегаш ду. Давай, от темы отходить, отвлекаться. О, Тесла Марс, вот. Мегаш ду, связь ду. Тесла, салам алейкум. Сакин алейкум. Марш вола, Тесла. Марш. Элвиг, хӀорш хьан тӀе тойш бу ца хаьа суна. ХӀокхеран хӀун нохчий буьйцу ца хаьа суна, кхеран гӀоьл а йолуш. ХӀорш 30 саг воцург, муьлш бу нохчийн къоман юкъахь бусалба дин ца дезаш, бусалба динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьхуш, байа безаш ма бу уьш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. ТӀе кхаьчча дуй. Со велар хьуна дийцам дуккха а дара хӀорш дуй. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь дуй, шуна тӀехь беш болх бу шуна, шу выявлять деш дуй, иншааллахӀ, шу кара а еана, дӀагора йогӀур ю шу жӀаьлеш шаьш ма яра йолу боьхамаш. Ваше новогоднее поздравление, я цахер. Мишта нас новогодний подарок чу яхьатна. Сюрприз вари вайн, да. Желаю вам счастья. ТӀера хьалуьйш яра вон специально, кхузара беш, подставлять беш. Абу Халида новогодний подарок на дороге ю. До экспресс почтица даккха дахьажайн бара. Амел чӀогӀа дика принять йира, амел чӀогӀа реза бар. По телефону къамел дира ас. К нам приходит, Гош, всегда Кока-Кола. Рождественский подарок. Эдика лира Тесла. Шей подсветка шайдолу машине тяда долш. Культивируются наши национальные традиции, культура, быт. Красной подсветкой. Самое интересное, и жӀаьлеш дац, громко лают, а шаьш хӀумма дац, просто чтобы вот других подставить и всё. Подстрекать ма будешь. Они сами не делают, подстрекать будешь. Цхьаъ лоьхуш. Абдуллака, Абдуллак юй. Цунна чохь цунна де, дай, цунна де доттагӀий, уьш гула а луш. Цара дуьйцуш хилла, уьш корта хьабаккха безарий, хӀун яхьа. Этот аутист сынок слушал, слушал и решил, чтобы сделать так, чтобы они гордились им. Иштта цхьа подстрекать еш йолуш. Тесла, даьтта хьакха кийча Ӏа еза, даьттали. Ца хезар мута. Даьтта хьакха кийча Ӏа еза ба аттали. Да, да, иштта. Алоэ вера, чтобы кожу раздражение ца хилийта, алоэ вера, я. А вы есть. Гюрган, ты кварт, давайте. Рама олаг бац. Рама. Маргалин олицо теза. Интересный хаттар дагадеана суна Буто. Цхьа Будулак кира веача хаттар эцна вара суна. Хьо тӀе нисло ахь хатта. И цхьа чу лелхаш вайн мотт бетта бохуш берш бац, Ӏедалан мотт бетта бохуш. Вот иштта хьайн кира вагӀа хатта цунна. Вай шариатский пачхьалкхерахь, шариатский судьяйн мотт тухур бари ахь. ХӀинца хьо, например, Аллахьан вуьйш ву, тӀаккха цо ваха а вахана хьо шариатти судья дӀавуьйцур вари хьо цо аьлла хатта цуьнга. Мотт тухур барий цо? Цхьа киллер вопрос дона интересно. ХӀора бусалба стагана тӀехь дуй боху дара цара. Охьабилла, цунна кхочуш дан. Ас хьоьга хӀун боху хаьа, Тесла? Сука, шу мудазонаш, бля, нохчийн цӀарах хьа а яьккхина, воккхий. Шаьш насилиехь йойду ю аьлла, иза кхечу нахана тӀехь насилие лелор ю шаьш боху, аш боху. Собар дел тӀаккха. Алло, дац, дац, хӀара мудазонаш хӀун деш ю шу кхузахь, ма ала боху. Со мотт ву шуьга боху, алло. Ас шух къайлаха лечкъош ма дац, ас шуьга хӀокху чохь со йинчарна маситтаза предупреждение ма йира, ас хьатӀе дӀайолу петушная ма, со чӀогӀа бале вер ву шуна, со ма кегаве. Нет, короче, суна тӀе гӀо ле, со доьзална тӀе угрош еш. ХӀинца давай, боху, давай. Давай. ХӀинца, йо, хӀинца тасалуьйту, давай. Юха ма йовла шуна. Кхетарий шу, петушки иштта грёбаные? Юха ма йовла. Шу иштта чӀогӀа кӀентий хилча, хлеборезкаш гайта. Ас сайн хлеборезка гойтур ю шуна. Хьо сан корта баккха вогӀуш ву аьлла видеообращение е, ас видеообращение йир ю. Со таг вац, суна со волу меттиг дӀа а йоккху, хьа ю, хьа юьллу петушки, очереде хӀитта, дукха ю шу. Очереде хӀитта, сукины дети, аьлла, шуна видео ца яьккхина, со таг вац шу. ХӀума динчу хенахь вайн тохана цуьнан тайпа карадо вайн, цуьнан номер карайо вайн, и наказать ян еза олу вайн. И боксерша йоӀ мила хио до, Ӏуьлла до, ма дийли. Цунна до дӀа а вехна, кхаамо еа боьршалла туьйра, Делан салам хилла, элчий сий тӀе кхочуш верг стагана тоха боьршалла яц цхьаьнгахь, даккха хӀун дан деза? ТӀаккха до шайна дац и, вайна ду и, нохча вай къамах бойла нах бу иза, нохчийн мотт буьйцу. Вай и сойцбан вайгахь денал дац, признать дан деза, вайгахь дац и денал. Боху хӀинца бераш, допустим, TikTok чу дойтуш, Instagram чу дойтуш, плохой пример там, туда-сюда. А хьо Европе Ӏаш вуй хьо? А Европе, среди этого общества и опасность юй? Хаьа ма хаьа вайна, хаьа? Подражание плохому примеру бахас. И опасность в Европе. Я и бьёх по закону. Мегаш ю ма хаьа, хаьа? Вай, иза хаьа бохуш, хӀинца вай нохчалла дуьйцуш дац вай долу, вай мица и дуьйцуш дац вай, нохчалла, къонахалла, майралла, бусурба дуьйцуш дац вай. Иза вай къамах йоьллера петух саций, Делан салам хилла вай элчий сий тӀе кхуьйсу нах сойцбан. ХӀинца мичахь до со баде? Ӏарбошах, афганцах цхьаъ, Ираках цхьаъ ваьлча хенахь до вайн бухахь язйора. И сойцбан къонахой бац Ӏарбой бохуш, элчий сий тӀе кхуьйсуш бу бохуш. ХӀинца Дала вай къамах ваьлла хӀинца стаг, хӀинца и сацо вайгахь дац денал. Да хьасацош ву иза. Вах, каждый ара вала боху ас. Ара долийта, митинг яйта, юридический дайта, по закону дайта боху хьан сацо. Тахана диванаш тӀе а дойла, тӀе къал дойла, Ӏан йиш яц боху, по закону дан лууш дуй, дайта боху по закону. Митинг яйта тоху. Хьалхо митинге чу ву. Митинге чу ву. Муха хӀун хуьлу? А тахана цхьа дош яьлча хенахь, цхьа хӀума до, Аллах и дуьхьа. Просто хьо цхьана дийнахь араваьлча, хьуна Дала до, йоккха ял ю хьуна хӀун хаьа, цхьана хӀуманна тӀехь до, бахьана хӀоьттина до, иштта совца бой. Аллахо хьоьга митинге баха. Дика ду, хьо вообще гнать деш ву, Аллахас хьоьга митинге. Хьоьга Дала ша дера хьекъал использовать дийца ца аьлла хьоьга. Дика ду. Петух сан диван тӀе къалваьлла, элчан лиш ву. А хӀун юьйцу, митинг я мегаш дац бусалба динехь? Ни хрена себе. Юьйцург митингаш ду. Митинги запрещены в исламе. Усаймин фатва яла митингаш яр ма долу бохуш. Ӏаш дац шу цига оправдание карий? Мегаш дац митинг яр. Алло, алло. Ош мусульманаш ма вац, ош пидораш. Вообще Европа, пидораш ма ю. Бусалба динехь вообще цхьа шнег ма хилла, короче. И хӀун ду да вообще? Шена ас дӀабоху, ас дӀабоху. ХӀокхарах пидораш хилла. ДӀавала, иногосс вообще вуй. Вукхо лецира и, цундела ша кхин ву эр ду ца гӀайна, аьлла дара цо и. Вукхо хьан совцор бу уьш аьлча. Он понял, вукхоца ша цхьаъ нийса ца аьлла, ва, ахь совцабе тӀаккха, ара а вали аьлла, эр дуй кхуш. Митинг ше аьлла. Пришлось ему это сказать. Нет, цо цхьа более элегантно лецира цо и. Хьо Европе Ӏаш вуй, ба, вукхо ву, ба. Но хӀокху Европе разрешать деш ма ду иштта и хӀумаш леладе. И хаа ма хаьа хьуна, кхузара дӀаваха веза бохург ма дуй и. ТӀаккха юха эццехь тӀе дӀайийлара цунна, короче. Каьхьаш юкъа Ӏаш ма ву, это позволяет. Доктор, вообще цхьа феминизм йина шуна оцу бусалба динах, да? Ӏад битмегаш дацара и нах шайн, нормально Ӏаш бара уьш. Дара феминизм йина дойлах шу. Буто ас скинуть йина хьуна, аша диагностика йина, шайга скинуть йина. Цигахь вообще юха конце боьха чучу туху. Положение бу и Украине тӀом болуш, йиш яц, Лубянке гӀо декхарна агент. Хьала те аьлча. Амма ду шуна, хӀо гӀуллакхах бала болуш волчу стага хӀинца аша хьахийниг дарий, из контекста и дош хьадоккху. Аша ма даккхийта, из контекста и дошнаш хьа а дохуш чукхуьйсуш верг, ши-кхо тоба яц шу кхузахь, масийтта эзар ма ву шу, ладугӀуш ву шу, хезаш ву шу, кхетам болуш ду шу. А царна дуьхьал къийсам латтабар шуьгахь ду шуна, хӀара вай гӀуллакх дича ца дича, хӀара тхоьгахь ду шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. АстагӀфируллах. Дижа ца дижа. И пайхамаринаг санна, 30 лошадиных сил болу. Халиф вар. Будулаев ши халиф вар, главный. Асами, дижа ца дижа тар боги. Пайхамаринаг санна баьхьа цо, 30 лошадиных сил. Ца бо, он, ну, дижа ца дижит МУС, и Международный уголовный суд чу хьо дӀалур ву бо, бутӀу. А тӀехьа цара хьан болх бийр бу, он дера метта хьо иштта бусалба дин тӀе, сий тӀе а кхечу хьо. Ой, де ца гуш лама лойла со, де ца гуш лама лойла со. Егош. Со хокха, МУС Егош. Иван Закаевский дӀа а хӀоьттина, неӀаршка а хӀоьттина, заявление чу ма лур ду он. С акцентом заявление язду цара. Прошу выселять Буто, он говорил на наш пророк. Подпись, 13 этих, озабоченные мусульманские эти, жители Европы. Европы. Озабоченные и оскорблёнными чувствами верующих, там надо добавить. Оскорблённые мусульмане под подпись. Не оскорблённый ца хуьлу цигахь никак тӀаккха. Цо, Бутос тӀаккха, факташ дӀагайта, чу гӀуллакх цунах тӀаккха. Мощный заявление есть. Нах Ӏаш бац ца кхераш. Цхьа хамство ма ю, цу цӀахь маршо дӀа а яьккхина, кхуза хьан веача, кхуза а хьоьгара маршо дӀа а яьккхина. И ма алий, важа ма алий бохуш. Сочувствуешь задевать до ахь. ХӀокхеран чувствуешь ша ма, хӀинца озабоченно лела веза, хӀокхеран чувствуешь лардеш. Тесла, ас хӀокху чохь олуш ма дай, и сан уггар сан цхьа дог этӀарг дац, хӀо чисто цхьа, муха цхьа чисто на человеческом уровне сан дог хӀунда этӀа, хьан? И хӀара примитивный, да, вето хьавий низла маьршна, ва, и хӀунса. Нет, они за мной прибежали, здесь, ну, пытаются мне рот заткнуть. Вот наглость-то какая, ё-моё, там вселенская наглость, ё. Цхьа вуттех санна тӀаьхьара болуш бац и нах. А вала хьай тага, хьай цӀа а, бусулбачу нахана юкъахь. ТӀаьхьа, кхуза тӀаьхьа баьхкина, кхуза тӀаьхьа маршо дӀаяьккхарчий, хьан свобода слова дӀаяьккхарчий, хьан бага дӀакъовларчий, и ма дийци, важа ма дийци, и мнение ма али. Ничего себе. ХӀара кхерам жен, жайнаш дай хьош ма дийши, хӀокхара жуьгташ язйина, вукхара хӀокхара язбан. Я это сам буду решать лично, ду, субъективно. Правда это или неправда? Хьо мила ву суна? Ас вообще бац, хьо мила ву суна? Хьехарш дан, хӀара деша, хӀара ма деша. Наб кхечаш вац кхоьруш. Полицейский. Хьо международный уголовный суд чу гӀур вара защищаться будет. Иншаллах. Хьо кест Трампу объявить йийр ву национальный враг Америки. Я вас кафир шан иштта бале ваьлла аьлча, цхьа хӀума вукхуьр дарий те? Чувство христиан, верующих христиан, ба, задевает. Чувство атеистов, короче, задевает, йо, православный, вообще, вокх террорист, хӀора. Цхьа совместное письмо яздеш, сотворить. Во имя Отца, Сына и Святаго Духа, и святаго педофила Музаммама. Аминь. Я, и дома дуьйцу кощунство муха до цунна над религией. Пармати, Бутои конкуренцию, как у Кока-Колы и Пепси-Колы. Волшах, короче. Каждый хочет вырваться. Эсло, цан завод, Эсло, Дагестане, а подвал чё, де что, Кока-Кола ду? Афганистане, Айкала. Алло, 29-й. Набирает хорошо. Алло, 29-й. Афганистане, Айкала, я шо, шайб. Цхьа таджикаш, харам, харам, бойкот Израиль бохуш, дӀадуьйцуш долу Кока-Кола дац, и ду. Память, кино яц, Совет. Новости книжка. Советский Союз, кино яц. Закупать Кока-Колу из Афганистана. Новости книжка. Советский Союз, а кино ж армила, Никулина чохь бега, самогон аппарат гнать, яц эпизод, дагайогӀий шуна? Йо. И чохь санна вара, самогон аппарат гнать. Афганистана тӀекӀала. Бутос муьлш долу Кока-Кола, хьол старый хилла долу, хьол и кока листеш, добавкаш ечу хилла долу кока дуьту я моьтту ву со, хӀинца диссина. Рамштайн, Америкера, цунах президенто, хьалха президенто шена дӀадиллинчуьнга диссина, цунах хьатесина ву. Рамштайн, сан вежарий дӀагайтахьа суна соьца тӀекӀала болу, постоянно. Вообще дӀабуьйцуш боцуш. Юха Аллах хьакхийтина со. Сан вежарий буй, сан вежарий тӀекӀала болу. Ийман чу баьхкина, дин тӀе чӀагӀбан сан вежарий дӀагайтахьа тӀекӀала, со вообще. 24 за 7. Дакъа, дакъа схьа дӀавоьдуш вац, дакъа дуй, и дӀа ца даьхча. Хьо тӀекӀел цӀа хьавеанарг дакъа дуй, и дӀа ца даьхча. Уьш и дин тӀера юхавирзина, кхузахь цхьаъ юхаволуш вац. Цигахь иштта 2000 адам ма дара, хьо мича буьйлавалуш массо дукха хир бац уьш цигахь. Кстати, и санна и тӀекӀела бац, и нах в Америке ду шуна иштта явление, Лос-Анджелесе, там место вот церан яц, и подземный хиш дӀадуьйцу, и канализаци яц, огромный ма яц, туннель шо. ХӀа, и чохь болу нах бу шуна иштта Ӏаш. Де буьйса а ца гуш, всю жизнь вот в этих туннелях живут, бомжуют. Цигахь шарӀ дац. Филадельфия улица дага ца гина шуна, наркоман шо. Иштта хила беза, вежарий. Пол-е-Сохта — одно из самых мрачных мест в Афганистане. Под этим разрушенным мостом почти 2000 наркозависимых и бездомных людей живут уже почти 20 лет. Здесь сотни зависимых, и мост настолько низкий, что вы не можете выпрямиться. Это единственное место в мире, где даже собакам дают наркотики. Одна из причин, по которой они делают этих собак наркозависимыми, заключается в том, что... По данным UNODC, в Афганистане около 4 миллионов наркозависимых, одни из самых высоких показателей в мире, а Поле Сохта — одно из самых пострадавших мест. Люди приходят сюда и попадают в смертельный круг. Мы голодны и мучаемся от жажды под этим мостом. Многих привозят в центр по два-три раза, потому что у них нет семьи, они снова возвращаются в Сарай Шамали или Поле Сохта. В течение следующих 7 дней мы покажем вам, что происходит внутри растущего наркотического кризиса Афганистана. Афганистана. Со мной Али, друг и местный проводник из Кабула, рискующий своей жизнью, чтобы помочь нам снять этот скрытый мир. Мы называем это место концом света. Добро пожаловать в забытый город афганских наркозависимых. На западе Кабула, столица Афганистана, стоит через реку Кабул. С первого шага на этот мост ощущаешь страдания вокруг. Мусор, человеческие отходы, собачий помёт и грязная вода повсюду. Пожилой мужчина моет ноги в этой мутной воде. Это лишь мгновение из их ежедневной борьбы. Под этим мостом живут сотни наркоманов. Сейчас мы идём туда, в это смертельно опасное место, куда почти никто не решается пойти. Попасть сюда было непросто, потребовались дни усилий и особое разрешение. С нами пришли шесть бойцов Талибана для защиты. Здесь часто вспыхивают драки. Одно неверное движение, и можно получить ножевое ранение. Нас предупредили быть настороже каждую секунду. Малейшая ошибка, и дорога прямая в больницу. Условия здесь невыносимы для человека. Ни один журналист ещё не заходил в эту часть моста. Мы пошли на реальный риск, чтобы впервые показать вам суровую правду Пол-е-Сухты. Сюда так трудно попасть. Я не понимаю, как люди вообще могут здесь жить. Боже, это по-настоящему разбивает сердце. Я никогда не видел ничего подобного. Что это за место? Что здесь происходит? Видно, как наркотики разрушили их жизни. В Пол-е-Сухте каждый день боль и страдания. Мы стали свидетелями одного из самых тяжёлых моментов. Один мужчина ел еду, найденную в мусоре, другой стирал одежду в грязной воде из Тесла, иштта вежарий буй Пхьармати хьагайтал? ДӀавала, эцун вежарий мощный. Цхьа бакъал сильный тӀай хилла и тӀайм. ДӀавала, дӀавала. Тяшин разный, шу аудитория, шу Пхьармати цхьа более продвинутый беш бу, а более низкий социальный лестница беш ещё. Бутос. Не, не, бутонаш сильнее бу сайн, Пхьарматаш тхуна гина бац, продвинутый, не продвинутый, но пока. Мне даже кажется, буто беш цхьа, как бы буто, он универсальный, как он любых дебилизирует. Неважно кого. Тхуна Пхьарматаш ца гина, вот сейчас 1-0 пока. Мачо дӀадехкаш, буто гӀуллакх да. Да. Наоборот, ца даьккхина дела, наоборот, ца гира он самый дон, гуш, самый, наоборот, он универсал, короче, буто. Он и интеллигента выведет из себя, и, скажем так, крестьянина, и шахтёра. Дукха нах хир бу хьуна, и Афганистане дон цвет рай ю бохуш, хьийза шайн дагахь. И хӀума гина хир дац хьуна цхьаннена. Аллахьан мотта вуй кху чохь. Ву, ву, ву. Чу веана волуш вацара, хьан доттагӀа. ХӀун? Хьан доттагӀа Султан чу веана волуш вацара тига. Да, маци. ТикТок чу веанера иза. Алла. Короче, мац ду, цхьа эфир хьалхо, тӀехь предпоследний хилла эфир яц. Короче, оцу чохь Ӏаш волу тата вац, и ву хӀун аьлла, шуьца букъе ваха бийшча, хаварича, цхьа хӀун аьлла бохуш Ӏаш. Раз я Султан хьан чу вела, короче, ас ба, вот как раз хьо вара везаш иштта. ХӀокхузара каранит ву, хӀокхо хӀун ба, иштта хьожур вара хьо аьлча. Цхьа вон под корягу заползти дикх тата. Соьга хӀума ма аьллахь, короче, цхьа хӀун аьлла дерг, хьайн кху чохь къамел де, со волчу чӀегӀо вист ма хилла вообще бохуш. Маршалла ду шуьга, вежарий. ИбрахӀим, цара дина ход гири, хьовкх кхерцог, хьовкх кхерцог бохуш, паники болу. Уже чуть-чуть тоьхна резко, оцу тата под корягу заползти, ди соьга хӀума ма аьлла кху чохь, хьан вист хилла, всё, короче. Подставной ву бохуш, обвинять деш, бара. Аш специально подставной и ву бохуш, да, то есть, тохар и раб Аллаха, вай подставной ву бохуш, лелаш ма ву. ХӀинца и хӀара а ву бара, вай, акху хьо ву бара, наоборот, подставной, акху панкийский цу, тата. Цу шимма йоккха Comedy Club хӀоттира эцу моментехь. Ибрахим, подзадоривать ца бинехь уьш. Действительно, вовшах тасалур волуш вара уьш. Так они поняли, что это друг с другом ругаются на чужой территории, и прекратили. И чӀогӀа дика ролик ю хьуна, и чӀогӀа дика ролик ю хьуна, кхета хӀумачунна кхетал хӀума ду цигахь, уьш вовшен бертахь яц и хӀумаш. Последний бой эфир эпичный яра. Дукха-дукха чӀогӀа. ХӀун ду, уьш вовшах бертахь ца олу, ша ислам дац, ша ма дац иза, ши внутри себя бертахь. Маса течение шу цигахь вовшах бай а бой уьш. Уьш мел чӀогӀа вовшен ца везаш бу, хан цхьаъ гӀуллакх бести, важа мила цигахь тракторист ву ца хаьа суна. Разный бу уьш, короче. Важа непонятно кто, то ли коранит он, то не коранит он, то вообще никто, то какой-то цхьа придуманный мусульманин какой-то особенный, только на Коране. Ша хӀун ю ца хаьа. И вообще самый один из хитрых ву. Хецо цхьа иштта. Любыми путями наиб еш ву иза. И так, и сяк, где надо, он в коранита может превратиться, где надо. Да, да, он да. Ялсмани чу гӀур ву бохуш, да? Шамал хьагӀича, чӀогӀа кхеравелара, Шамил хьагӀича. Сразу со, короче, подставить дан гӀерташ, провокацеш еш бу шу бара. Ибрахим, просто Шамил, со вообще дагахь долуш иза хета, Тесланам дага а дай сразу, короче. Со чисто цуьнан просто как пример войлуш ма ву иштта Шамил, дагадогӀу иштта, короче. Сан насиловать вообще и даре ас цуьнга хьахийна. Абсолютно, короче, и хӀумаш вай лелина дац. По-моему, и дарх ас цуьнга цхьа про изнасилование. Короче, дика дага а ца догӀу суна. Ну, Шамил хьахийна ас цуьнга, просто пример войлуш. Цхьа хӀунда аьлла, шу провокацеш еш ду, туда-сюда бохуш. Провокацеш еш хилча, аса прямой эр ма дари цуьнга иштта, Путине корта тӀера кхуьссина дӀаяха теша ю я яц? Шен цхьа видео дӀаяьккхина веана вара-кх, вури, Ибрахим? Ответить дийр долуш ма цара шега хаьттинчунна, ответить дийр долуш. ХӀун элира, Тесла? Цхьа шен видео дӀаяьккхина веана вара-кх, ша вари? Аса-м хаьттира цуьнга, хӀара дӀаяккха еза хьан, я хӀун дан деза? Короче, как бы апелляция ю хӀара, жалоба ю, я хӀун ду? ХӀун проблема, хӀун ду? Цигахь доцург аьлла ахь цхьа. Он хотел объяснить, типа, иштта хьуна хьадис хӀун ду, хай, туда, типа, иштта и хьадисаш дац, короче, хьахур дерш. Со ма ваций уьш, иштта ду бохуш, мне вообще по барабану. Там в Коране написано вообще в целом, любой хьадис, любой хьадис там написано. Любой хьадис после аятов. Понимаешь? Мне без разницы, чей он, пророковский, султановский, хоть чей. Чётко хьаэл ма ду цу чу. Любой, короче, базар, кроме вот этого, цунах хьо муха тешар ву? Коран яздеш верг хотел предотвратить новые версии Корана, то есть окончательный ду хӀара, короче. И он попытался это сделать, но всё равно не получилось. Там, короче, в несколько этапов это всё происходило. Сначала одно, потом саму хурду. Закаева, да, уйди цана эш буьтах, мы демократы, оли, короче. Юха дехьа, вес, оли, паник йол, юха иштта. Я хотел сказать, мы иштта демократы в плане иштта шариата и как бы слегка с оттенками либерализма, цхьа хӀун аьлла динарг, оли, юха рес, оли, хечана даш хьаллел, хӀу либерализм, и сюда, сюда, оли, юха цаьрга, не, не, это не либерализм, это просто такая муза, просто показалось, что я, короче, как бы, я имел в виду не либерализм, а музу. Бохуш, иштта кхеташ, цхьа дехьа-сехьа, иштта дӀакхийсавала везаш положение ю-кх. Хьо цхьана хӀуманна тӀехь дерг бакъдерг чу тухуш ца хилча. И там примерно вот такое тоже мутили. ХӀинца представь, я щас ковырялся там, сел ван Сомурдин. И ша йол, и тафсирш дац. Они что сделали? Ша дол тафсирш дина цара. А хьо уьш кего волвелча, они все подчищены. То есть кассир ссылается на Табари, милуюсь, на какого-то Табари, у которого недостоверный хадис. Это что такое вообще? Ссылается на бухгалтера, бухгалтер на... А, не, вот сам подумай, хьо цхьа тафсир деш ву иштта Къуръан. Массо нахана, вен мила мег, вен мила ца мег, хӀун яа мег, хӀун, короче, с левой ноги туалет чу ког баккха беза, я мича чу ког корта болла беза, короче, шадерг эцу вадуьллуш ву хьо, после этого люди будут убивать друг друга там, я не знаю, руки, ноги отрубать. В целом, из мою, ваюлш, как бы, идеологию, которая полностью как слово Аллаха. Ты, всё, короче, цхьа лево, право, цхьа а хӀума а доцуш. И ты ссылаешься на недостоверный хадис. Кхетий шу, как это можно вообще представить себе? Хьо цхьа бух боцуш долу хӀуманна тӀе а тевжина иштта. Короче, иштта дуккхун тафсир баха. Там вообще, я так понимаю, они изначально, короче, были достоверные вот эти все. Кхетий шу, ша йолуш мурдех, он подряд шёл. Потом там начались левые какие-то, короче, придумывать деши, да, юкъе кхуьйсуш, юха, чтобы и шадерг дӀанисдеш, они его попытались достоверно, недостоверно, короче, начинать разбивать это всё. И в итоге, иштта, хӀинца тахана наука ма ю, кафирский, там, туда-сюда, на тот период. Вот на период, когда эти достоверности, недостоверности, изучая их, да, эти достоверности, недостоверности, можно понять примерно, на каком этапе эти подтасовки, этот подлог происходил. ХӀунда аьлча, на тот период, вот как уже кефирская наука, там, медицина, вот это всё было развито, и достоверно, недостоверно бохуш, когда они начали этим заниматься, они уже цхьа утопический хӀуманаш ду, и вообще цхьа мел чӀогӀа и достоверно, которые не совпадали с наукой, там, с историческими какими-то моментами, иза иштта тоже как бы недостоверный ду бохуш, оцу юкъе дӀа чу туьйхи цара. А вот эти более ранние тафсирщики, они на них, на недостоверные ссылаются, то есть ныне недостоверные. Кхетий шу? Иштта пал юкъ цигахь. Цхьа чӀогӀа дика срезать вира. Цхьа тип вара цига, цхьа по-хитрому подставить гӀерташ цхьа. Яц, за тебя цхьа вывод еш. Цо баха иштта, короче, шу нохчийн кодекс яздина дан ма дац шу баха. Ибрахимс баха, дера дукха вон этот, чу интернет чу кхоьссина цхьаъ ду, короче. А, из 2010 года ма ду баха. ХӀун олу цунах? Шу устный бен хила ма дац. Ну так шу ма дац, и хадис шу устный хила. Потом Бухари вен спустя 20 лет вот дӀаяздина, чем тебя не устраивает это, раз, срезать вини. ЧӀогӀа лецари. Да, да, даже он тоже, как и, он, возможно, тоже, как и я, думает, что эти хадис ша достоверны, со времён пророка дӀаяздина, иштта хьадогӀуш ду моьттуш, иштта беш бу цигахь. Я тоже так думаю. Ну, Аллах, он не спасла, да. Вот дӀаяздина ду, иш потом хӀуш вариза просто. Он не подумал, что ты его так, ему айкидо сделаешь. Ну да, это чисто айкидо, потому что хӀарам и то наха юкъадаьккхина ду, а важа цхьа вселенский, божественный хӀума, короче, вообще через 230 лет. А тем более тахана а дӀаяздеш дерг более уже научной, там, как-то исторически, ДНК науки кхечунца иштта подтверждать деш, иштта язлур ду хьоьга цу хенахь яздинарг, чем туда глубже назад, и там большой вот этот произошёл разрыв временной, тем он ещё, короче, муха эр ду, несерьёзнее это всё выглядит. ХӀинца таханлера вай хьажа, короче, там, вехан примерно хан ю-кх иштта, лет 180. И сегодня ты намного лучше можешь его исторические какие-то эти, хоть они все, короче, там попридумано, попереписано всё, но у тебя шансов намного больше, потому что как-то косвенно, как-то даже цхьа йолу ДНК подтвердить ян еза, цуьнца цхьа гергарлонаш, кхидерг ты намного лучше можешь это всё выяснить, да, там, цо дийцинарг, ца дийцинарг, 180 шо бен даьлла а дац, современный хан ю. А там он туда-назад 230 шо хьалха, хӀун ю иза, 1000 почти с чем-то, короче, шо хьалха. И потом этот разрыв 230 лет там, цигахь вообще как бы в то время там где-то в пустыне. Бизнес йоцуш, государство йоцуш. Значит, там гӀорт юкъе ба, грамотный нах, вообще как космонавт, что кӀезга болуш. Цу юкъе, оцу гӀорт юкъе. А вайн эсара хӀара хьаж хилла ву аьлла, цунна документаш ду независимый, то есть не от самих араб этих источников там, а от независимых там, что он был, что он то-то, то-то делал, то-то, то-то. Даже сейчас можно эти подлинники предъявить. ХӀокхеран и Мухаммед хилла вуй, даже цхьа документ дац, и хӀумма, ничего нету аутентично. То есть сам ислам всё утверждает, за себя доказывает всё. Сторонних докидоков нету. TikTok латуш юй тхан? Не знаю, если есть масть и сможешь выйти на своих плечах. Цхьа жима цхьацца доькъуш ладеш ламаш дара сан. Цхьа жима велчул тӀе поппажа. Оцу чу цхьа верг чу ваьлла иштта. Шу муьлш ду де бохуш. Хьажа цхьа хӀун аьлла, и дуьйцух Аллах реза хуьйла боху. Со вообще кхеча ма вац бохуш. Они не знают. Мы уже до того это так естественно произносим, что шек болуш, да. Иншаллах, Аллах реза. Не, буту ву, масалан, полностью тӀера дӀалуш, Аллах, хӀун аьлла, мин аьлла. Короче, ши Аллах мостагӀа хиларе тера дӀа чу де. Юха 5 минот яьлча, короче, Аллах реза хуьйла. Уьш а хӀунда цец вуьйлуш, да, цхьа юкъе кхийса. Буто вацахь йиш яц, бакъдерг дийцича. Маршалла ду массаьрга, суьйре дика йойла. Шу ма хаза вовшахкхетта, Аллах реза хуьлийла шуна. Массарна а хуьлда Аллах реза. Маршалла. Мича и тӀекӀел дӀавахана яц цуьнан буто вахана. Цигахь йоккха движение яра цуьнан, и термер хӀума дац, иза тӀекӀел а дерг ду. Йо, иза ден ма а де дара, цигахь дерг да. Суна ма моттара Афганистан, вай санна дац, цхьа гуттар чӀогӀа догӀана, и цӀено там, туда-сюда боху, а вала адам вообще а де ду цигахь дерг. Представь себе, а Индия санна положение ю циге. Дуьйцуш хаза дац, цхьа Ӏуьрг далаза баьрча стаг кӀезиг ву боху церан. ДӀавалий, вообще абсурд ма ю, и вообще а де ду, дӀавала, дӀавала. Цхьа звериный инстинкт ю-кх церан. В принципе, бехк ма бац царна, цхьа хӀума гуш дац, цхьа хӀума маге аьлла, дон, гуй, ставнаш кораши дӀакъевлина ю. Ну, шаьш, а хӀун дуьйцу царна, да, вообще, короче. Шаьш сами себя дон, цхьана загнать бина дон. Бакъдерг аьлча дон, и шайн дегӀан там беш хӀума карийна царна. До 79-го года светское государство хилла юкъе. До 79-го года светское государство было. Пока русский сапог туда не ступил. Дела, хӀума хила дара ца хилла, там, нормально иштта, среднее развитие дац, шай йолу транспортный система, но, короче, застройка. Отлично иштта, городаш йолуш, да? ХӀинца в таком иштта темпе уьш дӀабахча тахана. Нормально как развиться дина. ХӀинца уьш иранчаш там. Примерно там на уровне с Китаем, вот как-то так, дӀабаха йиш йолуш. Походу, церца юкъаметтиг лело. Китайца цхьа договораш деш беш ма бу, цхьа газ провести еш, цхьа движение шен ма ю церан. Китайчун дон, эцчен выгода ма гинна дон, 5 секунд рай построить йийр яра царна циге. Буто, Диаго хьаелларг перевод дина дӀаяийтина хьуна ас. Чу матта. Всё, всё, дукха ламаз де вара со. Хьожа ван чу кхочуш со тац. Фикраш болу шекъа дӀаяийтира. Сихо яц вообще, парвата, хьожуро. Та Францера шахид ма педу соьга язош. Нохчий аьлча шу боху. Шу хӀун аьлла, шу алахь цаьрга ас боху, Франция Ӏушинца боху. Хьо деш а шу петушок Францехе. Грёбаный ублюдок неблагодарный. Яно, хьо хьайвала Афганистане хьайвала петушок, блядь, оцу вай йистхила ца яхь Франци цӀогата ана шу боху шор, оцу массо эргхул шор аьрдохур дон. Хьайвала тӀекӀел. Европе кхаччалц цхьа а баьхкина, хьажа, екхуш. Это вообще смешной нах хеташ вообще. Я, шайх цхьаъ кхийра еза кхарна, моьттачун ца вообще. Ша йолу нерваш яц, ша йолу нерваш дӀабевлла, со проститутчун шайх цхьаъ кхийра еза моьттачун. Сан чоьш ца деш шу ду, трон тӀехь волчунах аьлча, муха дӀайолийша, сан коча дӀайолийша. Сан чоьш дуй, шу трон тӀехь волчунах ца деш аьлча, кхета ма деза шу, сан цхьанна хӀуманах ца хуьлура. Петушиный угрозаш вообще, шу вечно воттар ву аьлла, вац, цунна тӀе дӀаделла ма ву со. ТӀаккха кхета ма еза, дебил ма яра. Доккхун дац, просто шайна хӀара ша долу террорист вац, главный террорист, трон тӀехь ву. Вай цунна беллаш тӀе цунна яла хьала а ваьлла, цунна коьрта тӀе тела ву со. И аьлча муха тӀе. Цу трон тӀе хьала а ваьлла, цунна коьрта тӀе тела ву со, цунна балахь. Всё, иза муха тӀе. Ца кхоьру, вообще чоьш ца деш. Иштта аьлча, муха кхета мегар ма ду. И на том свете не обретёте покой, иншалла, шайн дайшца жоьжахати гӀур ду шу. Дела воккхалора гӀур ву-кх. БӀаьрг негӀар бац, бӀаьрг негӀар. Туху моментехь сомнение хир яц со цаьрца хила веза аьлла. Со цига воьдучу шу Аллах вац, цунна тӀе дӀа а луш, гӀур ву-кх со, шу мохь бетташ, со сайн бат дӀа ца тега, соьга суд хоттачул со без суда следствие шу вохуьйтур волий хӀума со. Аса иза и шу да долу халкъ дуй кхо, тӀо тӀе малх хьабале, коьрта тӀе малх хьийзош, боццуш насиловать беш бу. Царна хьалха опустить вийр ву-кх шу Аллах. Это шу, цунна сан дагахь дерг хаа деза, цундела цо сан паспорт ца хоттуш, барт ца хоттуш, сразу. ДӀаваккха, дӀаваккха, короче, вист ма, оцу чохь муха хуьлу шу сан веача? Нира а йолий, сан микрофон хьаллато ца еш. ГӀовше тӀера аса борчеш, хьаллатве, маллатве. Ай, ой, дӀаваккха, а, бохуш. Иштта нира йоккхур ю-кх шу, валлахи, со цига дӀакхача. Хетарий шу? Петушки грёбаные. Со мичча боьдуш балахь, со цаьрца дӀавуьйцуш ваьлла-кх ас. ДӀаделла ву-кх со шу грёбаный бордели, публичный дом. Голубой огонёк дий шу иза, чохь йолу. Пусар хан ца боху ас цунна. Это, чу хӀу аьлла гӀур ву со? А? Мила ваийти, со нана йогӀу дичу, со да мила ваийти цу? Вечно лаьтташ хьо кхаба бу, кӀажа буллар бу ас. А? ХӀара хӀу ю шу, Аллаху, со мергалойчу. Это грёбаный дерьмо, вечно совокупляться де боху. Пошёл он нахрен боху ас. Шу хӀара бардер царна послать йина ву со шу, Аллах. Это решил. Суна мегаш буй сан дайша. Шайна ца мегарг, идите нахрен со своим педофилом грёбаным и его шефом. ХӀинца кхечу кхета, хӀинца мукъана кхетий шайга хӀун боху. Я ложить хотел боху ас. Алло, 29-й, хьекъал хӀумма йисний шу. ХӀинца хӀара шуьга дуьйцуш лаьтташ, сан головка хьабоккхуш балахь, и дуьйцуш дӀавоьдуш ву со. Кхетий шу? ДӀайовла Ӏад е. Дела воккхо, со чӀогӀа бала вер ву шуна Ӏад е, петушкаш. Ас сайн дойн жигӀада айг меттахӀоттор ю ша, петушиный угрош, шу идда хӀумаш скачать еш, ас цхьана меттахула арайохур ю шуна угрош. Ӏад е дӀайовла, ас шуьга дан ца, шу за ма беша, бала Ӏад е. Ас бала киснар ши куьг хьала ца доккхуш дӀабошур ду шу. Уггар чӀогӀа Аллахьан лом ду Европе. Киснар ши куьг хьала ца доккхуш дӀабошу ас. Шу ас хьо мила ю ала, хӀун дан йолла? Самуэль Патин диннаг дан йолла, иштта хьан ала шаьш хӀун дан йолла? Пидорас шаьш ма йиро, хи гӀуй беш. Хьо таг боьрша ялаш, со хӀара ву, хӀара никаш, хӀара аккаунташ дег, хьо таг ялаш, ас хьан головка боккху ала. Со таг вац, ас шу просто сукины дети очередь хи шу дукха ю. Аллахьи, лайш шу, пидорас шу, хуй шу. Со волу мет снимать еш, дӀайоуьйту шу. Хьаюьйла хӀинца нахрен. Шаьш боьрша таг йолчо, цхьамма шайн хлеборезкойчу дайша къамел. Ас и чоьш ду, уллехь дӀадохур ду, а кисар ши куьг хьала ца доккхуш. Грёбаный ублюдок. Ала дамал ма яйнаш нахрен. Шу дайша тайна. Шу гӀур ву, ду, Дела воккхур ву, Дала мукъалахь. Уьш боьдуш балахь, жоьжахати вахийта ву со. Уьш жоьжахати бохучу волу Дела вац. Цуьнан пусар хан беш вац со. Иштта массо а лахь. Бакъ волу Дала уьш жоьжахати бохучу вац. Цул тӀера дӀалур ду ас. Хьо кхаьргара хӀун даьлла? Хьо вообще я хӀун ю, ублюдок боху ду ас. Цо уьш бохучу буй, со цаьрца дӀагӀур ву, со мичча, суна, со кхаьрга дӀавоьду аьлла. Ас хаьржина, суна мегаш бу, шайна ца меги. Юха тӀаккха ма боху шуьга, идите нахрен. Ӏад бетиш, сан дайша суна мегаш бу, уьш мичча бу да. Цаьрца дӀавоьдуш ву со. БӀаьрга негӀар ца туху ас. Сан мнение яц, со цаьрца хила веза. Уьш мичча бу да. Шу проституткаш санна униженный. Йоьлхуш гини. Ау! Шарик валхаш ру бо, представь. Шен нана, шен да, шен доьзал, шен мел верг кӀира кхоьссина, цу публичный дом чу вогӀу гӀерташ ру бо къематдийнахь. Хила дийр ма ю, ели, бля, Дела дӀаерчу. Шу пайхамар ма яц стаг. Хьан дана, мичара, они в аду аьлла. Похрен ду шу пайхамарна, шен дана. Шу пайхамар яц стаг. Сан дана жоьжахати догӀуш волу Дела вац, цунна тӀера дӀалур ду-кх ас иза халкъана хьалха. Хьо вообще хӀумма я, опущенный ву хьо. Ас опустить вина хьо, ша беш болу шен ду-кх ас. Сан дана жоьжахати догӀу, тан соьга иза публичный дом чу гӀо бохуш волу Дела вуй. Я ас ложить хотел на тебя боху ду-кх цуьнга. На всех языках. Ӏарбой маттахь Ӏамо ду ас иштта, дӀаделла хьуна тӀера аьлла дуй, оцу кӀорге. Коренными хьала цайнаг боху ду-кх ас цигахь волчуьнга. Сан дана жоьжахати догӀуш волу Дела вуй, со цунах вешаш вац. Сан чоьш ца деш цунах. Вай, шу нах вообще кхеташ я йиш бу. Сан дай жоьжахати бохучу волу Делах ца вешаш со. Вообще чоьш дуй, дӀадогӀуш долу тиш делла, уьш ца деш со цунах. Шуьга муха дийца дезара? Сан дайшкара, сан наношкара, сан къомера жоьжахати догӀуьйту хӀума ца даьлла. Тхо тхайн хӀума лардина ду, цкъа а нехан хӀуманна тӀегӀертан дацара тхо, шу пидорасаш юкъа йовлалц. Хетий? Шуна мега до бийшам болу нах байа мега, ямартло е мега, зударий бераш насиловать дан мега. ХӀокху шу шаьлла Камасутра чохь похождение педофила грёбаного хьадисашкахь охьадиллина ма ду цо лелийна. Шу пайхамар таг яц боху ас. И къобал еш ерг яц таг. И ма яра, чу чохь шадерг тӀе и шен мега бохуш ерг, сан да вац, таг вац боху ас. Шу хӀинца муха кхетий шу? Вай шайн дай дакъа декъа деза, вай шу муха маттахь деза иза? ДӀайолу Ӏад тӀе суна. Ас иза жагӀадаьрга нисайна, ас чоьш бохуш ду шу. Нахана вац, мохь-мохь яккхийта Новый год, де праздник. Хьо язъеш волу Петушок яц? Я, хлеборез гойчу хьо мичахь ю ала. Ас и цӀог дуй, а дахкадина суьйли цӀог дац, бусалба. Ас и сан хьан боьрш доцу, туш ду. И ядина хьо кефирш йолчу хьайна, ас хьан Аллахе ялх аьлча, педофили хьадис ду. Хьо кхуза дӀайогӀуш бусалба гуш йолчу. Ас уьш къобал дойту хьоьга. Просто хьо мичахь ю, хьо мила ю, хьайн хлеборез хьо, хьайн фамилия цӀий кхиъ ю, хлеборез нах хьайн теш яц. Ас хьо просто кхин интернет чу яла ца яхьаш хьо ца йогӀу, со таг вац, хьо чу яйта, чу яйта. ХӀара кхин цхьаъ ву шу, ши цу корта баьккхина санна что. Волна тӀе хӀара хӀун деш шу цигахь, пидор аьлла, жи дош я вича. Ас и цӀоган тӀе лаьцна дӀайохьуьйту. Я и танаш чӀогӀа кӀентий бац шу? Вот тховнам чӀогӀа кӀентий. Кефирш какого хрена хуьлуш шу? А? Дуьнен тӀехь дӀахӀотто еш яц шу, Аллахьа дермо. Шерипат. Давай, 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 давай. Хьалаьккха Ӏарж байракх. Теттан шун цӀий яьлла кефирш Ӏарж байракх. Хьалаьккха нохчи байракх ца вуьйцуш. Нохчи байракх шу такие яц лелош, шу дешаш дац нохчи цхьана хӀуманах. Цхьана хӀуманах нохчи дешаш дика хӀуманах дешаш ма дац шу. Давай, хьалаьккха шаьш, борша таг йолуш. Дол, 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 дол. Шу е? Опущенный ма хили шу хан дол. ХӀун дара шу? Униженном состоянии жизни хили боху, я? Шу опущенный хила, не то что униженный. Опущенный хуй гӀайша. Уже угроз даш, петушиный, ёпта, та серьёзно, да? Алхам вас дакко, камера ла, вахуши. Иншаллах, мы, короче, объявляем всем хунадин, кефиром хунадин, вот так. Бля, шу хуй вообще, а? Шу хуй, а? Иш шу боху аш мис. Иш, это серьёзно, хотя бы, да, объявление, я, цалица. Ну, это на или ли, что ты видишь, я дал, а я за петушок, ой, сюда, оставай, Да, я улиш, да, а дальше дочь денз, бля, шей цӀоган дол да нах яцаш. А дальше нохчи хиро я, что вац, квертан дик вац. Сана вичи-то и Сайн дахарехь лахьар вацара со нохчо кхеро вер. Со йоккха дибилгӀа иза. Это нохчи харц хӀуманна тӀехь охьа а таьӀна, цуьнан урд аьлла. Сайн дагадайта лахьар вацара со просто. Просто дагадайта. Цу таги нах, нохчи вала, нах ма буй цуьнан. Со, хьан яздеш яра, хӀара хуьйш вара, петушок аьлла. Са а ма ду тайпа туха. А шайн петушок, аша сацо, оха сацо аьлча, ши дош аьлча, дӀадолуш ма ду. Ну, хӀара хӀун ду хаьа шуна? ХӀара ша дика ду хаьа? Шу цхьанни. Алла, дикалц бекъам бойла, гӀазгӀайгӀам бо. Давай, латти. Давай, латти, короче. Шу боху хаьа шуна? Шу цхьана тайпанах нохчи, цхьана тукхамах далахьара, шу иштта хила дезаш дара шу. Шу дахьар дацара цхьана нохчи тайпанах хьакхуш, хӀунда аьлча шуьга жоп лоьру дуьйхуш. ХӀара петушиный угрозаш яц. ХӀинца гӀазкхи ара бой нохчи шохь шаьш маьрша болчу хенахь. Цхьаъ боьрша таг ца аьлла шуна юкъахь, хӀара къамел дан. Нохча. Хала волу таг вац аьлла, ахь таг ца ваьлла шуна юкъахь. Шичин маркхетар буй гӀиллакх ду, таг ца ваьлла шуна юкъахь. ХӀун дара шу? Зикарш деш берш, голубой шу дӀабой нах бу аьлла. Шу поджелет, рапира олуш таг дац, эрталаш хьалеш, цаьрцан дӀаболчур бара. Это цаьрцан. Бариш бар. Вайн хаьа ма, Ӏа тӀайш дара, дайнаш. Просто нохчи маьрша вара, Ӏайочу хир баша. Кидара ашки бани. Буту, и нохчи хьийзина болу кафиршна букъ тӀехь хьабаьхкарш хир бу-кх буьйцурш буй? Нохчалла латош бу-кх шун буй? Бу, бу, тӀехь хача ма яц, тӀехь хача яц, кстати. Урс яц, ме уьйту бу, тӀехь хача йоцуш. Ва са уьйту, а са стори кхой, кхой, йо, таг ву тӀехь хача йоцуш, урс яц, вуни йоцуш, дӀавига. Дебил. Ме уьйту бу, тӀехь хача йоцуш. Так, цхьа жимма хуш, дӀайолу маш гайти вай. АллахӀ хьехо дарба ду шуна. АллахӀ хьехо массо а хӀуманна дарба ду шуна. АллахӀ хьехо ирсе хилар ду хьуна. АллахӀ хьехавар тем бу хьуна, АллахӀ хьехавар паргӀато ю хьуна, АллахӀ хьехавар хьо АллахӀан герга хилар ду хьуна, АллахӀ хьехавар хьо кӀелхьарвалар ду хьуна, АллахӀ хьехавар хьо диканашкахь соввалар ду хьуна, АллахӀ хьехавар хьо къинош гечдар ду хьуна, АллахӀ хьехавар хьо ялсамани чу ван бахьанаш ду хьуна, хьо жинашкахь кӀелхьарвалар ду хьуна, я АллахӀ, хьо хьехочарах де ахь. Хьуна тӀера дӀалучарах хӀун ца? 72 гуре хир ю бах. И 72 гуре йийца йолийча дуьйна дӀа шек ваьлла со цу положенех, хьуна бакъдерг дезахь, хӀун до царах цигахь сел дукха. Мича дахар ю-кх первым делом дӀахӀоттийнарг шайн? Шайн арабский хотелкаш яра уьш, шайн азербайджанский движенеш царна обещать дина хӀумаш яра уьш. Таханлера оцу юкъе даьлла долу кхел, научный хӀуманаш цаца прогресс яц, цуьнца ма чӀогӀа, короче, как бы продвинутый гураш хир бац, я бари цхьа. Уже 72 оьшур яцара и там. Любой гур яц, запрограммировать йина, короче. Любой там гур яц, короче, ши гур хуьлу. Ши гур яц, короче, сиамские близнецы гур хуьлуш, короче, иштта дац, любой калибр гураш. Уьш шифрованный гураш бу хьуна, уьш шуна я. Рамзан, аса кхел даьлла тоба дац, и деш ядерный тухуш, и гайта, суьйли Ӏовшта, долгахь, суьйли шлиш ваза, дикнес лестан, дела. То, кита, дешнек шахадат, ди босс винш. Ой, не, ты, да. А что твой ядерный, я шучу, я. Вообще кто? Бисмилла, я мусульманин. Нет, ты это оставь, бисмилла. Я тебе задал вопрос, ты кто? Бисмилла, я мусульманин, который придерживается Корана и хадисов пророка. Да, шахаду можешь сказать? Да, бисмилла. Я свидетельствую, что нет Аллаха, кроме чеченского дела. На арабском я не знаю. Я свидетельствую, что нет Аллаха, кроме чеченского дела. И нет у тебя за щекой ничего, кроме настоящего. Да, и тот, кого он призвал, является педофилом по 32 хадисам. Подожди, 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 Вендетта. Ты сможешь культурно говорить или языческие боги тебе не позволяют? Я клянусь Аллахом, что буду культурно говорить, пока не перейду на Коран и хадисы. Ты говоришь культурно. Я знаю то, что Пока не перейду на хадисы, аяты, я культурный. Ты успокойся, успокойся. Пока мы тебя на спине твоего отца, так сказать, не будем пускать по кругу. Сейчас, сейчас. Ты в панике, Вендетта, или ты спокоен? Бисмилла, я очень спокойный. Просто когда я о Коране говорю, у меня свет. Закончим. Да, продолжай, Абдулла. Вендетта, тебе нужно полностью успокоиться. Ты же пришёл, ты думаешь, что ты смелый. Молодец, без проблем. Иншалла, иншалла. Успокойся, успокойся. От смелости к глупости один шаг. Сейчас посмотрим, на каком шаге ты находишься. Хорошо? Теперь скажи мне, пожалуйста, перед тем, когда ко мне поднимаешься, тебе нужно сказать, какая у тебя идеология. Язычник ты, во что ты веришь, поклоняешься ты некрофилу или кому ты поклоняешься? Пожалуйста. Только отвечай на вопрос. Мои предки никому не поклонялись, в нашем словаре нету. Как это не поклонялись? Твои предки поклонялись настоящему члену. Алло, алло, они ставили, рот закрой, когда я разговариваю. Они ставили, алло, вы дырки поклоняетесь. В середине твоего города. Вы дырки поклоняетесь, дырки. Дырки поклоняетесь. Подходила твоя мать сначала, алло, потом твоя бабушка, потом твои ничтожные сестры подходили и своими грудями терлись. Дырки Аллах поклоняешься. Вендетта, Вендетта, успокойся, успокойся. Хармат тебе сказал фу, но не объяснил то, что дальше будет. На вопрос. Успокойся, успокойся. Почему вот мы вопрос задали, не даёте ответ? Ответ вам нужен. Хозяин, когда разговаривает, пёс молчит. Ответ нужен. Мама. Скажи мне, пожалуйста, почему ты поклоняешься Богу, который спит с мертвыми девушками? Я никому никогда не поклоняюсь и не поклоняюсь. Вот это чеченский бог. Вопрос задать, за меня не отвечай. За меня какого черта отвечаешь? Рот закрой, тебе сказал. Почему вы все такие трусы? Ты сказал. Почему вы трусы такие все? Разговаривает, псина, молчи. Почему вы трусы такие? Почему? Почему? Вы боитесь, боитесь, боитесь разговаривать. Написано на экране у тебя, написано. Я вывожу на экран. Чему поклонялись чеченцы до возникновения там ислама? Эти русские сказки, русские сказки, русские сказки. Вы балаболы. Вы балаболы. Балаболы. А потом ты будешь... Балаболы. Балаболы. Тебе кто там по самые гланды там вставляет? Кто тебе по самые гланды там вставляет? Аллаху, я Аллаху ставил. Я Аллаху ставил. Всё, короче, тогда. Да, да, да. Всё, короче, тогда пошли. Я же сказал, убери. Я порадую его сейчас лично сам. Вот, теперь мы видим собачки. А можно я продолжу, да? Я покажу теперь конкретно, я теперь... Я, короче, я такой-то, у меня идеология вставлять Аллаху. Всё. Вот я назвал с группы. Я ставленник Аллаха, короче. Прошу любить и жаловать. Аллах раком хоть шуба. Иштта къамел бен цаьрца дохуш дац, цхьа аргумент ши, довод ши, цхьа бала болуш компания яц. Цаьрга жёстко унижать бан дезаш, бац уьш гуш. Паган, ва, по пагану бить дан деза цигахь. Паган, вы главный паган. Блатной. С высоты семи небес Ӏаш волу. Хьале доккха хӀума ду, да цхьа уггар волу дуьнен тӀехь, цхьа уггар берш йоцу котамаш хаьржина, церан дин тӀе волу тӀемаш деш бу вай, да, и ду уггар чӀогӀа новкъа догӀург дац. Цхьа пайден цхьа берш, цхьа хӀума мукъане далар дац, цхьа уггар декъаза берш доцу хӀума яц. Уггар берш боцуш цхьа нах бац. Царна бизнес еш. Царна там беш, короче, бохуш бу. И ду доккха. Уггар чӀогӀа новкъа догӀург и ду. Ром трон тӀехь волчул дӀаделла ю. Боху массара миллиардаш гӀора дӀаделла эр вац. Шеххал дӀаделла шатталуш хилла. Босс вац, главный террорист. Иза ду. Ша шашлык йийр ю боху. Хьан дайша дӀайолу хӀума ши тӀе а. И бийр бара, хӀун бийр иза тӀе, тӀе схьа ду. Йоцу де, шай дуьсуш шай ду, кхин оццахь хӀун боху хаьа шуна. Кадыров, цхьа хӀума ца олу цаьрга, исламна. Шу вообще, блин, шу нах вообще дебил шу моьтту. Вай догӀу трон тӀехь волу босс, сех босс, ац, хӀинца дӀаделла. Цара хӀара пёс вообще, шнур хӀу дӀа векъош хила. 80% уже гуреш боцча ву. Жим-жим переселиться бу. Шайна. Цхьа тушкан лебо, представляете. ЦӀен нах хила дӀаволуш хӀума шаьц, пайда а. Тушкан хӀу аьлла, шега вуьйцу, чега вуьйцу, бидамаш ду. Маршалла ду массаьрга, суьйре дика йойла. Маршалла. И Деле маршалла хила аьлча, мила Дела ву, ца хоттуш ду? Яр милур ва цӀа вахана. Вана йиццалих суна цуьнан цӀе, ислам тӀе а ваьлла. Кинишка Къоран коьрта тӀе диллинарг милур те, божа Ӏелаш санна уже. Память дӀаяьлла. Яр распросрали. Жамбет. А, Жамбет. Распросрали цӀено чу вахана Ӏаш ма ву. Вай, ша беш цхьаъ ма ду, ша бахьа ма ду вай дуьйцуш дерг. ХӀорш нохчаша шаьш цхьаьна боцу кепаш хӀиттош, вовши леки, они такие тупые бохуш. Представь, тупой вайх хетта. Типа Кадыров ву тупой бохуш, вайна шуьйцуш. Они такие тупые. Иза ахь цунна аьлча, гӀазкхашна хӀума ца алий, ацарна хӀума ца алий, массарна тӀера 24 часа дӀалуш Ӏаш боллушехь, карадаккха царна ала цхьаъ. Важа-м амир бен вац, местечко амир вац, халиф ван вац. Халиф Путин ву. Ну, вон на самом деле Аллах ву. Дерг цуьнан кара ду. ТӀаккха дика ду кхарна лаам ду, трон тӀехь кхин цхьаъ хуьлуьйту вай. Шу трон тӀехь волчу, цунна халиф ван дӀаделла хьуна, цунна доцахь, жӀаьлеш дац, цо тӀехӀоьттуш ду. Царна какого хрена лелаш, боссам бен бу дӀалуш йолуш. Шу тӀехь хӀуш дац, шу тӀехь хи. Аббак, хӀунда вахана цуьнан цӀено чу? Короче, шена дита дагахь ву ша, хьо кхузара ведда дӀа а вахана луьйш Ӏаш ву. Оха сан видео ярах распросрал вуьйцу. Ас аьлла, хӀун ду, посыл ю, посыл яц, типа, Европа болча. Шу хӀусамаш хьайогӀур ю шуна боху дуй. А, да, да, ша овша гайта бу бара. И цӀахь лаьтташ ю шуна сайн хӀусам. Шайна хӀоахь, Жамбетов как раз хьуна чу хӀоттам бу, иза 236 квадрат. ТаӀ, дай хьайн, поймас тӀулгаш тоьхча меттиг яц. Цига йоьллиш, йолуш ю шуна. ТаӀ. Жамбетов нисса хьуна чу хӀоьр ю, 236 квадрат. Ну, цхьа хӀума ду шуна. Юха цӀа дирзича, и санна йолу шиъ охьатаьӀа езар ю шуна, ехка ма езий. И недвижимость ахча ду, и дахка дезаш ду, Жамбетов. Хьуна чохь дехкар ду, кхин шиъ дан дезар ду, кху со цӀа кхаьчча. Вуьшта долуш тхуна. Не, эзам суна, я, буто, цхьа кхечо, действительно, цхьа ца дайта ша иштта дола даш. Ӏа гон хьо цӀа велча, иштта тхов жима протекать даш хӀума а ду. Шен, может, иштта сигнал луш хила а там бу, а кхетий хьан цӀийнан дола даш. Не, посыл, и, типа, гой шуна ара, иштта хӀумаш дуьйцуш вара иштта. И посыл, и кхечарна еш. Да, рекламу на него делают. Ставку на него, поднимают его рейтинг. Знани, цу чохь включено хуьлу церан. Ас, не, и включено ма хуьлу комплекте. Это посыл. И сразу несколько посылов ю цу юкъахь. Это, так, гой шуна. Со хьуна иза хьан йоккха реклама ю, тӀаккха хайп ю, всё вместе. Это, типа, хьуна шуна ши охар ю, шу, короче, худа, хьуна, хьаста чу ен умничать деш, цхьа эр кхочу. Хороший шариатский полицейский хила. Цхьа хьалаволучу, хьайн дин дуьйцуш цо, хьала а велла, укхарна хьала унижаться сен до. Дин. ЦӀа чу веанчуьра аьлла, хьан тӀе дӀавала хьо уже, гуш ву, ю, мубайт ла, цхьа вон тӀе дӀало дон. Хьай, цӀога бу йо, чо ма йиздела, хьо чо ца ловзо вон, дика ду, шолгӀачу дийнахь цхьа хӀума ша сацина. Кхузолуш ду, со дӀавуьйцуш ву, типа, уже кху чохь шега ца сетабойту, хьуна умничать ца дойту, умный кӀант хилча чекх ма ца дуьллу кхузахь. Умный кӀант хилча дӀадоьрзуш дац кхузахь дерг. Кхузахь до конца хила веза, умный, чехка, любой хӀума на кон хӀотто хила дезаш положение кхузахь къоман хӀума дуй. Это умный словечкаш кхуьйсуш. Шадерг дойуш ю хӀара дерьмо ю. Ну, и дерьмо ю аьлла ца ваьхьа. ХӀара кху чохь болу царна сакхт дац, хьан дала цига пӀелг а чу вар, вайшина ши хӀокху. Юха хӀун боху хӀокхо? Типа соьга боху, хьан веза хьо боху. Ахь хьайн дайшна дийцинарг дуй, иза типа цӀахь маьршо яла, хьайн тезет ву гӀайша шариат боху, представь де. Психологически ду, чохь болча удар еш, ФСБ-шна, проститутки шайн туьйкуш я. Маш босо база, хӀу аьлла ас, нохчи дайшна, цай тайпана дайшна. И сан нах бац, цаьрца дерг, и суна юкъахь дерг са ма гатта, ас айса цхьаъ дийр ду шуьца. ХӀара шайн яьлла ниран цхьа агӀо байш, со уьйтий. Нир яьлла шу. Воккха волчу гӀо нир яьлла, со хӀун дан деза аьлла, цуьнга хаьтта, со шайх вац. Суна ша дӀадаьлла, шайн дайдакъ текхадеш, хьадийла. ХӀокху ниран хӀун до вай? Ас сайчаьрца, ас цхьаъ дийр ду шуна, ца ма гатта суна. Со цаьрга дӀаваийтиш, ватта а веттина. И ма дац кхузахь дуьйцуш дерг. Со и сан тайпа, сан нах дуьйцуш ма дац вай. Вай дин къам дуьйцуш, бидал доьлла долуш. ХӀара дерьмо йуьйцуш. О дерьмо чу вай тӀаккха. Лаггелс дерьмо чу балеш, сукнаш, полный авторитет. Вай дайша дикане яьккхина, кӀибби. Вай де дакъа текха дойлаш. Тезет во ишре. Хьо дӀавуллар. Шайна цхьана метте долеш, аса дакъа. ДӀавуллар. Вай дӀадаиш, бетта, бетта, ца аба. Пусар хан бац шу. Текха де бара гуш ег ди. Нохчи чу яккха текха дай, да дай дӀадаккхиш, ма, бе дакъа дахьаш. Айбар яцар шу. Тезет вац. Чуэш дац, уьш ца десна шу. Сагатде шу кхарин сайн нах тезет ца витан хуьлуш. Ус, ма чӀо, хьажахь цхьа мел даккхий хӀумаш ду церан дагахь. Со тезет, вогӀу йиш ца гӀалам хуьлуш, суна насихьат деш шу кхара мудак. Не, таг хӀунда ца йолу шуна юкъахь, цхьа случайно йолу, цхьа просто цхьа шена яьлла, таг яьлла ца йолу, шу хӀун ю вообще? Цхьана къоман юкъахь йистхила цхьа вообще пух яц шу. Пух, вообще полный пух дӀаяьлла. Цхьана къоман юкъахь до конца, любой къам, любой къоман таг йист ца йолу, а веза хӀун боху? Сам ю тахана немцочун, американцин, англичанин, любой чу, да, хӀун боху, къамел дайша шу, хӀун хуьлу? ХӀун даьлла? Дера ву. Шу меца. ХӀунда аьлча хаьий шуна? Шу нехан дин ву ишлахь вассина олу. Шу дебилаш яц. Нехан дин хаьхкина. Уьш шу цу тӀера охьайоккху цӀогангал мера яц, вай со петушок. Шу охьайиссина. ДӀакхаьчча шу кхидӀа а до, бала до, хӀо иштта деши, хӀо иштта дини, шу нихна яц бохуш. Это ай тӀехь йолу хача яц, иза яц, придурок, динни вай дийца дац, дин говри. Шу нехан хӀуманна тӀехойшина, цундела шу цхьа а ца веша, я ваьш йиш яц. Шен дайшна луьйш долу хӀума дац, цу тӀехь хехкаш верг вац. Цунах вообще цхьа да вешан ма вац, дебил. Цундела шу ваша а ца веша, нис а ца веша. Со хӀинца тӀаьхьа хьо полностью. Нехан дерьмо защищать еш, нас фактически дерьмо яц, вонючий, мерзкий, террористический, чи аморальный, педофилия, насилие, рабство. Блядь, шу чохь хӀун яц шайн, блядь, шу нохчаш, блядь, шайн чу чу ди, шайн чу чохь хӀун яц, хьовсийша просто. Полный букет дерьма. ХӀара защитить дан йохкуш шу. Ӏуьйра ламаза ара а йолий, Ӏуьйра ламаза кхаччалц тӀехь чекхъяьлла хьажа. Чоьш мерцина, каретар йо, котам жареный, люля-кебаб, дебило. Дера вац, со-м хӀокху тӀе хӀиттавеш. Со къоман мер эхчи, хӀара хӀума защитить далур долуш дац. ХӀара шайн долуш деш буй, хӀара шайн деш бац, цара дан деза защитить. Ах миллиард бу, 500 миллионов. Миллиардами долларов ахча ду, пускай сами защищают своё дерьмо вонючее, арабское. Какого хрена я должен до того цӀена кхетам бац, дайша битам бу, любой къоман хьалха, корта бийца ещё. Цу тӀе бехвелла, хӀара жахӀилия ю аьлла. Пидораш са а ваьлла, хӀокху со муха корта бохуш ю, а? Объяснить дайша суна. Шуна уллехь гайта а эхь ма ду шайн дедакъаш декъадераш. Шайн хатӀе хьовсийша, маймалш грёбаный, блядь, бабуинаш. Шайн хатӀе хьовсийша, нах ду. Шуна уллехь гайта а эхь ма ду. шу нах яц шу, цхьа а гӀиллакх дац шу, доьналла дац шу, неблагодарный, аморальный ублюдкаш ду шу, дерьмо. Шайна гӀуллакх дина долу къоман баркалла, Дела реза хила аьлла йиш яц шу. Дера яц-кх. Ю цхьа къеза а къезаш, сучий хӀумаш лело йиш ю цхьа, хи-хи-хи. Йохчу, йохчу. Цунна тӀехула директор ву. Да, ю боху, дебилок, хьакхайкхина ву садике. Хьо хӀун юьйцуш ву берриг чохь аьлла, хьо хӀун хуьлу, тхо дай а деза ма боху хьо аьлла. До чохь круглые сутки дӀахӀиттина дӀайоьдуш дерьмо ю массо а гӀиргахь. Балбалай, балбалай. Ву, короче, ма дарш волу аьлла, садике дӀааьлла, хӀо писаьлла. Это что? Шу дебилаш, шу боху, шу шайш, шу нах а яц. Шу адамал дӀаяьлла, шу расчеловечить дина, расчехлить дина шу полностью. Это вообще суна нах хила еш яц, аса дайша, ну, что дин ты сон контролировать. Шен дай докъа тӀе деттара, дохш ву эна дийш ву, педофил гребаный. Шен дай докъа тӀе. Нохчашна юкъа яьлла, ам шен хеннахь сацийна дера. Хьаело, петушок. Куа мир дӀахецар, дӀайолла, дӀаело. Хьаело. Хьай кхечанхьа бой и тӀе Ӏажа. Бай и хьалаеций, дӀанис бай, короче, суна бераш мегий, ме каре мегий бохуш. ХӀара хьалаелийта дера, петух гребаный. Тахана Бен Салман ву, иза дин, иза полный, иза тӀе а кхиъна Ӏаш. Иштта шу пайхамар а йина, шена кхайта ерг дера. Шена кхайта ерг дера, шена маста ерг лелийна. И кхин тӀе, и ша йолу дерьмо, хӀара ша дерг кхоьллинарг магадо суна бохуш. Нана боху бейтта, миллионами, если не миллиардами нах хӀаллак дерьмо йитина дӀайогӀу шу пайхамар ю боху дебилок. Это дӀахьовсийша цара мел хӀаллак ю. Индуш 80, 90 миллионов. Вай дай 150 непрерывно, вообще юкъа цхьа шо ца долуш, до полтора века. Йо, дербенташ вай бусалба дин дӀахӀотто яхкина. Машала, чӀогӀа хаза ду аьлла, тӀелаьцна. Лаьцна шу дахкаделла суьйлий хвост. Шу 40 штук асхьаб хӀун деш шу Дербентехь? Гойту шуна чу? Аса цара жихӀад аьлла, нисвар ю, аса насихьат дийр ду шуна, ублюдкаш. ХӀун деш, нер кхеттелла уьш цигахь? А? 40 генерал ю шуна, генералаш. Ва шуна, российский генералаш муха бара 40 штук цхьана меттехь? А пехотинцаш буй одноразовый, шен хидматечу мел хилар бу, представь дай уьш? Цига хьакхаьчча, пайхамар боху, дебил яц, цо йийцина ялсамане кхаьчча моттар ма ду царна, ша охьа оьхуш, хиш, сийна, бутт, ва татолаш, шура санна кӀайн мехкарий. Ну, это, хӀара шу пайхамар боху, дебил яц, цо йийцина ялсамане кхаьчча моттар ма ду царна, шаьш цига хьакхаьчча. Эцу описание ешиш шу бусалба вашас яздина истори чуьра. Шаьш хӀун дора, крепость хьалоцуш, такие еш. ЧӀагӀо йой, короче, тӀелетар бац олий, Ӏеха бой, чу а лелха бойуш, бистхила переговораш баьккхинарш бойуш. Шайн ден дакъа теха бевлларш. ТӀаккха нохчий йоӀ ю-кх, 100% уверен ву-кх со, нохчий йоӀ ю. Цо шуьйра крепость неӀ Ӏийна вац. И шен царна юреш босса дӀайгинарш шуьйра петушокий. Шу, чоьш вуй хьалха ваьлла, шеф вац цо, короче, хьайиллинчу цу чуьра уггар хаза йоӀ хир ю ша. Иза уггар хаза йоӀ ву, хьавелла петух гребаный, шен царна ломах дӀачуйгина. Хьо беда хьожа йолуш мирон, короче. Мисо бед иза тоьшиг, хьавелла ас гойтун, короче. Гуреш мичахь бу. Дерриг нах, дерриг нах. Иццехь оьгӀаз вахана цига крепость чохь мел волчун кортош баьхна, цхьаъ бен ца учий, дӀадийца. Шу мила Ӏехо гӀерташ ду? ХӀинца тахана демократический пачхьалкхехь болу нохчий, аша тхоьга и къамел тахана. Шу чоьш полна уллохь дӀадаша йиш йолуш, шу са детташ, Делахь, короче, Ӏехавелларг ву. Ас дукха кӀентий дихна тысячами. Это просто цец ца йоккхуш, дуй, Делахь, короче. Цуьнан ден, ненан, церан герга чӀогӀа бала хир бу-кх бохуш. Аша мел еш, ну, доьзална кхийда, цигахь ас ца бойтуш, ас чӀогӀа а бехара. Просто забаренна иза агӀор, доьзал агӀор, суна хези, ас бале бӀабу еана моттийта душун бер, хӀинца ас именно шена хаьа шуна цунна. По 32, 32 статья царна ас и теттан, и бидал ваьллан бале, кхин цӀа чу са деана бале, таг хила бале, дӀа ца йоьдуш хьо бале, хьо бале, ас опустить ца йо. Ахь дина къамелаш дуй. Ахь соьга дичи. Ас Ӏад те дӀавала дукха ма бер. Ахь йо, доьзал гӀочун дина, ас уьш хьо итар яц. Ас ваьхьа бале, опущенный вийр ву. Не униженный жизнь уж, ас опущенный вийр ву. Навечно запрет любую цивилизованную страну вуьйтур ю аса. Грёбаная проститутка, цӀа мотт бетташ, тӀечаьрга связи йеш, кху нохчийн кӀентий буй, кӀелахуш лелаш долу, суьйлаш, вир дац. Хьуна хаьа, хьуна чохь ала а долуш, хьан езар йохуш, шайна хаьа шуна шаьш муьлш юьйцу. ТӀаккха кхин цхьа петушок йира, хӀокху чуьра бистхуьлуш болу, нехан йоӀарий бац, зударий, йоӀарий хьа а баьхна шаьш, вайна кхо мера а бетташ, мериг уккалш тара а детташ. Уьш по евро бухкур бу ша бохуш, цхьа чӀогӀа вара. Дала мукъалахь, хӀара дуьне духуш хилахь, хьан боху аса йо. Хьан боху аса. Шу иштта доьзалш, зударш, уже хӀокху чохь хьоьжуш шаьш хӀуманаш нах цхьа сиха кхийдаш еш, шуьга цхьа а къинхетам хир бац шуна, шуьга саьрда дӀабохуш, цхьа къин дохко ваьлла, хьайн лаахь чу юьззина дохко вал, и къамел дуьтуш дац, и дита йиш яц. Бераш, зударш тӀе кхийдар бу шаьш бохуш, йоӀарий по евро бухкур бу шаьш. Наной вайна дитар бу вай, бусалба дин чу берза. Вайгахь дита Ӏарам бу бохуш. Вай брат недействительный боху. Хьан ерриш пидораш, шу пайхамаре да-нана, брат, хӀунда дера действительно? А? А? Алло. И хӀунда дера действительно? Шу пайхамар къотӀалйинера боху? Давай, со реза ву цу къамелан. Цига кхаччалц дукха вайна ду. Значит, шу пайхамаре нана а хьа яьккхина, дӀайга мегаш хилла. Алло. ХӀинца олучун до конца эр ду шуна вай, шу цундела ша Ӏуьйдди, ша гӀатточун, нравится вам, не нравится, шу тумсо ю шу, местечково амир яц, вилаят, Швеция амир вуй шу, Маркос хӀоттина, вилаят Швеция. Цо бахара иштта, шуна хаза хета а ца хета а, тӀохал дӀаду шена, наркоман шу, алкоголик шу, да кто угодно дӀайоьлла хӀума шу бахара, со тхо дайша зикар дина. Цундела хӀинца шу пидораш ю, шу хӀинца тхоьга иштта ла а дугӀуш Ӏайезар ю. Нравится вам, не нравится, вообще по барабану ду суна. ХӀинца ла дезар ду шу тхо. Шу бехк бу хӀара. ТӀаккха шу бусалба вежарий бу бохуш буй, шуьга йист ца хуьлуш. Кхочу церан а связи юьйцуш, церан передача еш вахана шу петушки ши, шу бехк а бу. Кхаьрга йист, кхаьрга мегаш ераш передача. ХӀара къотӀалйина хӀумаш нохчий цхьа а тайпанах тукхамах хьакхуш яц, нохчий испокон веков хьадохуш. Аша хӀунда ца вайн хаьа бахьа? Нохчий шайн хӀуманна тӀе юхабоьрзур бу аша дийцахь. Это зикар нохчий хӀун ду, хӀун мичара хьадохуш ду. Молодёжь заинтересуется, будет копаться и вернётся к своим корням. Цундела шу пидораш, цундела ца дуьйцу. Это вай замкнутый круг боху. Это замкнутый круг хьакхаьчча вай. Шу хӀинца хӀокху чохь болу нахана дӀа а гойтуш, шу шаьл петухнаш цхьаьна ю аьлла, бух бу вайгахь. Дера бу полностью. Шу шаьл каналаш болу, ша статьяш, вовши, короче, данныеш дӀасакхуьйсуш, конфиденциальность дӀасакхуьйсуш ю, чу а кхуссий дӀайохуш. Типа, чу кхоьссиний таг вен веза бохуш. Соьна адрес хьаьта, ас вуй вари, со чу вон навечча, пожизненно чу вохуьйтуш, со суна ас вуй шуна боху. Макало, хьо проститутка дуй, Рамзана воккхо кӀант вуй а спонсор. Хьуна криптовалюта тӀе ахча кхоьссина. Хьо вай итальянцаш Ӏовдал ву мотташ вац со. Итальянцаш хьо проститутка хӀун лелош ду дӀагойтур ду. Ме адрес вуьру 15 тысяч евро ду яхур сан синтя бохуш. Социал ду а олуш де. А? Социал олуш хетта 400 тысяч. Да, если. Цхьа жимма ницкъ балар, чуть-чуть цо, шуьга санна цхьа иштта хӀума, просто безалаш цхьа иштта теттина, вообще, хӀокху ду, иза почта тӀе цхьа. Кхин цӀе тоьхна цо хан, тӀаьхьара вистхуьлуш, цигахь ма дара дӀа ду сан. И доьзал со диск баккхийта сан, шайн хӀун догӀу. Ас шу проституткаш интернет чохь аккаунт даккхийта шу ца лелийти, со шул йоккха пидорас ю шуна. Нах ма билла шуна. Нохчий масият. Дахкале тӀаккха. Язда боцу мехказа. Буьйх багац. База деш суна уже сенсей отвращение ала, дерьмо дан хийца. Ну, ас юха тӀаккха боху шуьга. Шу дайша, наношка боху, шу йижарша, вежаршка боху, шу доьзалш, нохчий массо тайпана наношка, йижарша. Суна даггара къинтӀера довлаш, шун Дела воккху, шух ца веший, шу лерам ца беш дац шуна. ХӀара хӀума дац хьо. Цхьа кхача ву хьо. ХӀара хӀо, и чуьра хӀума дуй хьо, хӀара хӀо яхь лаьча ваш. И хьо чохь ас хӀокхаьрга аьллера, аша ма дийца, ас хазанаш ас дуьйцур ду. Ткъа цхьа оьзда дийца. О, оьзда муха дийца шу поймать лелий? Петух грёбаный. Цхьа оьзда хӀума лелийна дара. Дийца, оьзда. Цхьа хӀума дац цигахь цо лелийна, оьзда дийца йиш яц. Цундела и дерьмо ас сайна тӀе лаьцна шуна. Вуьшта кхидӀа дерг дац, йо, аша дийцчахь лаьцна. Цхьа дерьмо ас сайна тӀе лаьцна шуна. ХӀокху дерьмо тӀе ялеш ша, хӀокху дуьнен тӀехь вайн Дала белла болу, тоьлла болу дайша бац, церан сий тӀе кховда дагадеана дац, и дийцаре дац, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь дийцаре дац, хӀара марха дер ду. ХӀокху нохчийн къоман дайшна кхетам, вай дайшна, наношна хьегна бала къан, церан, цара мел хьегна дерг дац, дика а, и сийсаз дан гӀортар максимальный, непоправимый ущерб яц, и еш ду хӀокху. Вообще цӀа кога гуттар доцуш. ХӀара дуьйцуш тӀе нах иштта ваьхьа шеташ етташ. Чахс. Хьо хӀинца и дерьмо йийцуш лелаш петух боху, кхетий? ДӀаелла хӀокху бен таг яц ца бохуш. Эцу тӀе догӀур ду-кх, Дала мукъалахь, со цу дийне ца валахь, со 100% уверен. Ну, нохчаш вахьаш ван дийца йиш яц. Ша таг волу таг ю, цо шен дахарехь хӀун бан дац. Нохчий ас вуьйцу а ца вуьйцу, нохчий мешар вац. АллахӀ диканца бекъам бо. Маршо, маршо. Леле, маршо. БархӀ даьккхича. И мила ван, мила хошвег, маршо. Леле, дац, а, зу. Ша деш ду-кх вай, Делах безаш. Вай ца дина, Камасутра яц, я оьцу. Я АллахӀ. Хьай Камасутра я гуьйтур яц. Бош, цхьана хилуш болаш. Виста де нохчи дин, семьяш, чи доьзал, дана, йиш ва ша дегдичи ца билхам бо. Хош нохчи и боху, придурок. Буьйса дика хуьлда шу, маршалла ду. Буту, хьастагӀа хезира суна. Ас TikTok чохь дара моьтту суна. Мурадца доьшуш, яздина бара. Далла къар войла и АллахӀ. Иштта ала, Далла къар войла и АллахӀ. И чӀогӀа смешно дара иза. Лела, маршалла, маршалла, вара. Вара, со сай тоба ду-кх уже. Нохчи хуьлуш тоба ду-кх сан. Ас лета, ас лета, ас лета. АллахӀ Дела ца хьалац. Цо ваийтина пайхамар кхидаза хьалац, 32 хьадис сийсаз. Дела шен бан, Дала мукъалахь, АллахӀ тӀера со яьккхина кхидаза тӀера, цуьнан дин тӀера дӀаделла нохчи ву-кх со, Дала мукъалахь, иштта тоба ду-кх сан. Сих-сиха и дага а догӀуш, воьлуш хьаса. Вай ца аьлла, хьан эр дара иза, ас Далла къар войла, я АллахӀ, аьлла. ЧӀогӀа, чӀогӀа дика подчеркнуть дина хӀума ду иза. Дела вара ву, сайн дайшах ца вешаш волу дела вац, со цунах вообще со чоьш ца деш цунах. Цхьа чо ца деш. И вай маситтаза дийцинера, и Дела вай ву, нохчи ву, и Дела кхин цхьанне а вац, иза дац, оценник АллахӀ ву, дац. Вай Дела царах ма веттийша иза, вукхеран делашах, дац, вайниг цхьаъ бай вацара иза. И витийша вайниг, и цхьаъ бай вацара вай иза. Нийса вац боху аро, вайниг нийса дерг вац. И нийса валахь, вацахь, вай ву-кх иза, дац, дӀо тысячелетиями хьавогӀуш дац, вай Дела ву-кх иза, дац. Шадерг иза Дела тӀехь ду. Акхар массара хьастагӀа, и тахана ладоьгӀу ас, и султан. ХӀара ву-кх Дела вуьйцуш, дац. ДӀо тумсо дуьххьара суна хезачу хенахь, цхьа хьовса алара цо, Дела, АллахӀ, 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 АллахӀ. ХӀинца и ву и хьан ма йиллинехь дац. Эцчохь хӀинца волавелла хӀара Дела вийца дац. Хьо ма оьзбевлла вай Делий царний дац. И пиш, и дӀаяша езара церан сволочи дац. И тхан Дела хьадуьйту мел вочу, мел волчуьнга ала деза, и тхан нохчий ву иза дац. Кхин цхьанне а вац иза дац. Я 99 богов ву бохуш, царна юкъахь вац и вазвина. Хьадуьйту ала деза. И вай дӀасакхийса а ца веза дац, шу АллахӀ ву бохуш, къамел дан деза вай дац. И цхьа оьзда ваккхийта ца веза иза. Цул тӀаьхьа и мегаш дац, мегаш дац, бӀаьргаш долу хӀума адам чохь сурт хилча, и малик цу тӀе догӀу, хӀара цу тӀе догӀу бохуш, и дӀадаьлла и Ӏабдулла. Хьайн хӀокхуьнга дац шнирок, ара дац, угрожать деш ву хӀара чу а веана дац, цхьа бусалба къемат де дийр дуй. Вай, ахь хӀун йийр ю, хьо, вай, да, хӀокхунна шен патрон хилча дац, вай а цхьа патронаш бу моьтту хӀокхунна дац. Шена тӀехӀоьттина цхьаъ хилча дац, тахана киснахь капек ю, ша цхьа таг хета хӀокхунна, хьайн, хӀара дийр ду, важа дийр ду. Вай, аша хӀун йина, аша шайн мостагӀа мила ву а ца хууш, лакхара хӀун йийр ю акхара, варш дац. Шайн мостагӀа ца, вай, хӀокхеран кета а вахана ву, ахь хӀун дина, я ас хӀун дина, ИбрахӀимас хӀун дина, хьан хӀун дина хӀокхарна, сволочи, дан ма-дарра хӀума дийчи, шайн аяташ, шайн и суннаш, и дан ма-дарра дийчи а дац, всё равно новкъа ду-кх царна, хьан? До того гучубовлуш дац, ара йохкийла хӀумаш дац. И каждый раз цхьа нах хила лаьа кхарна дац. Шен мостагӀчуьнга ала, корта боккхур бу хьан ала, кхидерг ала, борш хила, нах хила. Хьан яккхий дац? Сволочи настолько, цхьа. Суна ца хууш, мичара евлла хууш дац, и цхьа нохчий бу бохуш дац, и къамелаш а еш дац. Ала, цхьа мостагӀий бу шуна, шорта валам бу шуна. Вай, бахьа меттиг йоцуш дац, цаьрга хӀума ца олу кхаьрга. А шайга дан ма-дарра хӀума бакъдерг дӀадийча дац, иза а лаца ло кхаьрга. И цхьа угрозаш кхуьссур ю кхаьрга, да, цхьа моьттур ду шайн государство йолуш Ӏаш нах бу. Уьш цхьа лайш йолуш, лелаш йолу хӀара пиш дац, и къамелаш еш дац, цхьа противно настолько дац, цхьа, вай, уьш мичара бевлла теша олий дац, юха-юха ойла йо-кх хьайн цу хӀуманна дац, хьалий, лай яра мо чӀогӀа тамашийна хӀума ду хӀара бохуш дац, хӀара хӀун ду де бохуш. ТӀаьхьа ца кхуьу, бакъдерг дийр, сом ца кхуьу. Чохь ИбрахӀима дац, и муха хета хьуна, и Абдуллас динарг аьлла дац. Ма нийса хета суна, шу, иштта, шуна иза хир ду бохуш дац. И аьлла а далий, дицделла, аса ца бахара бохуш дац. И аьлла а далий, дицделла хьуна дац, ша аьлларг, цхьа, хӀинца ойла ца еш аьлла цо, и цхьа, уьш бац, уьш хӀара бераш дӀахьийзош. ХӀара ша ма вац, и жизни цхьана а метте вахана, цхьанне дац баьккхина, ца хаьа суна, Теслас элира, я ИбрахӀимас элира, цхьамма элира, иза дац. Хьо ма вац и диван тӀера хьалагӀаьттина, цхьанне корта баьккхина. Ва ма вац, хӀара хӀумаш ма ю уьш дац, ара а йо, лелаш дац, ара, мел йолу меттехьа дац, и къамелаш дац. И бераш кхара, ара а кхуьссу, уьш ду кхара дойуш дерг. Уже не первый раз, уже лет 20, 20 сов хир ду иза дац, и бераш кхара дац, ира карахӀиттош. Ша ма яц уьш, цхьаъ ара а йолу. А, хьагайта, хотя бы хьагайтий шаьш, цхьаъ дина долу хӀума дуй, цхьанхьа шаьш баьккхина кортий, цхьанна шаьш дина. Единственное, аш гойтур дерг хӀун ду, хӀокхара гойтур дерг хӀун ду? Мотт беттарий, ямартлой, тешнабехкий а, борш мел доцуш долу хӀума-м гойтур ду цара, иза-м хир ду цаьргахь шорта дахьа меттиг йоцуш, тӀаьхьатесна масийтта вагон йолуш. Ийма хир ду, хӀокхуьнца цхьа хьагайта, дац, борш долу хӀума. Я уьш борш а дац, и хӀума ша корта боккху бохуш дерг. И хӀун ду, и хӀун къамел ю, дац. Вайн герой вуй бохуш, дац. ХӀумма доцу хӀума дац. Значит, нерваш меттах ма йолу кхарна. ХӀара сан чоьшам дерина хӀордаза хахар вара. Доьли ваӀ оьгу сайн чоьшам. Петушин. Гурош, да? Петушин, ой. ТӀехь хача йоцуш, кукарику, штесл. Петушин шахид бапечу лотта. Диванный джихадисты. Яхке, Ӏаж, диван чу кхоьссина. Хьалаьхка ца ваьхьаш. Я чу ю ала даш, да, хьалаьхка. Иза да. Таин Ӏаж ю ала даш, да. Петушиный джихад. Герой вац хир вахар ву. Но сий бохуш, цхьа хӀума цунна цӀа а баймара, сий мичахь карийна хаьа. Педофилли сий ду, муха. Короче, педофил доху цхьа. Чоьхьа нехан стагана ямартло вайн. Вот шен, короче, дӀаяьлла яц, конченый ублюдок, не бавидан хьакъ. Короче, и яц хир бу нахана юкъахь ийци шо шен, например, Юсуп Темирханов сам ю, нохчо къоман къонах валий шу, со вообще бӀаьргана ца туш. Это низамаш тӀе хӀума листитина, хьавалин чу валийш дерг вари, къомах ца бешаш санна, цхьа шина шарахь чохь волу кеп хӀоттийна курортехь санна цигахь, ас даха хӀордийна шашлык чеш, сауни вугуш. ХӀара вац, шен дай докъо вара, куьйра вукхун фамилия, генерал. Ну, лучше ужасный конец, чем ужас без конца, бохуш, нохчаша яздинарг хьажа бац. Шаманов. Шаманов, Виктор, Шаманов, Виктор. Цо хӀора пятница, суббота, кхаа ден дӀа а вуьгуш, саунашкахь са а доуьйтуш, шен по кайфу, чохь волу, шина шарахь кеп хӀоттийна. Короче, 15 или пожизненно твой еш вац, вай къомах ца бешаш санна. Ну, цара-м хотя бы кеп хӀоттийна. Короче, нохчийн кӀант ву такс. Цу низамаш царна листина, короче, вайна дӀагойтур ду хьуна. Жёсткий, да, жёсткий, да, неправильно в современном мире, но что это сподвигло? Правильно, правосудие, ца хилар. Когда правосудия нету, человек принимает самостоятельные меры. Правосудие хилла хир ма дацара, лет 20 там или пожизненно, хьакъ чу ваьлла, хир дацара, опустить, полный шаьла жан дӀа. Вообще, вай къомах беш, на весь мир показали, что вай къомах, вай зударшах бераш, цхьаннах ца беш. ТӀаккха дуьненна дӀагайтарх ца беш нохчаш хӀун до. Цундела сан и майра вообще бӀаьрг нела ца тухуш, любой къоман национальный герой ву аьлла шу сан. Вара хӀо кхеданиг яц петушок. И герой ву ала Ӏаш стаг вац вара. Вало чу ведош любой блогер, любой бусалба дин дуьйцучу. Вало? Цо и шайн гир, цо и динарг нийса ду аьлла Ӏаш схьа а вац уьш. ХӀунда вац хьан варо? Дера ца ваьхьа варо, цо динарг дийдда болу дела. Цхьанна адамаллехь, цхьанна меттехь, цхьана хӀуманца нийса ма дац и, шена дин зен доцуш, шена вовзаш воцуш стаг ван нехан учитель. Вау, тем ямартло иза. Я отомстил за нашего педофила. А чё ты сразу, ребят, я? Проститутка грёбаная. ХӀокхеран герой яц, герой ю ала йиш ма яц вай вахархо. Это и ю вайн юкъахь йолу бошхал. Сам ю сайн къоман къонах, сайн сан къоман къонах ву. Кхин интересно, хӀун ду хьайна цу хӀуманна тӀехь, дац, суна муха го иза, дац. И вай хила болу и геройш бац, хӀокхара шай болуш санна, дац, царах сразу мусульманаш бо хӀокхара, дац. КӀинашийча хӀетте бахьа, балбалай. Сразу мусульманаш бо, царна мусульманство хӀун ду ца хиъшехь, дац. И вай геройш сразу шайна дӀа а беза бо, дац, мусульманаш хила бу бохуш, дац. ХӀара хьастагӀа вистхила вара, Джамбулат Сулейманов. Хьан яц цо юьйцуш йолу хӀумаш? Хьан яц? ТӀаккха суьйли ворхӀ яздина долу хӀумаш дац? Ещё это СССР йолуш хенахь дуьйна яздина хӀумаш ма дай уьш, дац? Эцу хӀумаш тӀе а туьйсуш, хьан яц цо юьйцуш йолу хӀума яхьажа, сволоча ма дара долу. Зелим хаа бех ван гӀертара хӀинца. Хьан? Хьалилай, шу нохчи бу, нохчичо, шен нохчех лаьцна иштта долу борш доцу хӀумаш муха дуьйцу? И ду-кх, цхьа тамашийна хӀума ду-кх и, дац? Вай и делахь, иштта делахь, цхьа нохчи, цхьа оьзда ца хуьлу, цхьа къайладаккха ца гӀерта, и хӀума дац, шен кертахь долу хӀума дуй, цхьа къайладаккха ца гӀерта, и дац, делахь хаза дацара, товш дацара бохуш дац. Хьан, нохчичо муха дуьйцур ду эцу кепара и хӀумаш, и нохчий волуш дац, нохчичо муха дуьйцур ду, иштта хиллера бохуш. Нехан зудчийн керта а иккхина дац, хьажахь, накха биира бохуш. Вай нохчаш дац, кӀетӀийна а ца Ӏаш, цуьнан вара а да, церан вара а де кешнаш, церан хилла долу дац, хьалха хилла долу тайпа, шадерг гӀалтий дара дац, и санна долу хӀума дийш дац. Ара а дац, эццахь суьйли шен йийцаш йолу, ша и суьйли вир дац, хьари дуьйцур дацара цо иза. Шен хан зама ю-кх, уьш шайн шариӀат даьккхина. И Дела дагахь а волуш, маршо Ӏожалла бохуш дац, ара а бевлла, нохчаш, и первый тӀом хьабаьккхина дац, Дела бохуш а волуш. ХӀорш хьа а баьхкина, АллахӀ аьлла дац, и шаьра и жамаӀаташ, мамаӀаташ, шариӀаташ йина дац, тӀаккха интересно хӀун ду эццехь? И къоман бала болуш дацара кхаьрца царний. И къам а шайн тишделла ков-каьсса цӀандан гӀерташ дара, шайн Ӏар-дахар нисдан гӀерташ дара. ХӀорш дац, до орг йистее, бес йистее, хули йистее дац, и хӀумаш йийцина, и къамелаш йина. Шайн мажош вахьа а кхиссина, Европе хьа а яьккхина, иза юхане мажош дӀа а кхаьчна, нах хили кхара. Уццул твориш ду кхорш дац, сволочи, и нахана дицделла моьтту хир ду вахана. Цхьана минотана ца дицделла. ХӀорш санна, вайн теш бехк бина нах бан а бац, хӀинца шаьш нохчий ду бохуш дац, хӀокху Европе дӀа а яьржина, и ворхӀ дац. Вай къоман, вайна-м хаьа, аса гӀазкхичо вайн тӀехь динарг, вайна хаьа, и вай мостагӀа вуй. Ну, хӀокхара бина болу теш бехк буй, хьан кертахь бина ма бу хьуна иза. Теш бехк ма бу хьуна бинарг. Иза-м бицлур бац хьуна нохчаша никогда в жизни. А вуьш-м мостагӀий юй хаьа, вуьш-м дац, борш боций хаьа, вуьш нах боций хаьа, вукхеран тайп-тукхум доций хаьа. ХӀорш бац шайн тайп-тукхум ду бохуш дац, лелаш хӀара ворхӀ дац. ХӀокхарна-м дицдийр дац хьуна иза, Дала мукъалахь. Шен хан йогӀур ю-кх цунна. ВархӀо, ас лично, ас хӀума а ца боху, ас цхьа а дин, сан йиш яц цхьа а дин, ну, ас хӀун боху, цхьана агӀор йовла боху ас. Кхин хӀума а ца боху, цхьана агӀор йовла, шу цо лело деза, хӀун дара тхуна а, суна а. Шу, короче, конкретно шаьш, тхо ду, шу мостагӀий ду, тхуна нохчий цхьа а ца деза, тхо дешаш дац, цхьа а Ламаев санна, Тумсов санна, Сулейманов санна. Это цхьа а проблема яц. Вай шу уллохь дӀабовшур бу аккуратно. Дика ду-кх вай, хӀокхарах, хӀокху нахах даккхийдеш лела ца дезаш. Дика ду-кх вай, вешан дайшах даккхийдеш, тахана а лелаш долуш, кхана а лелар долуш. Цара оцу кепара дац юьхькӀам бина. Дац, дика ду-кх иза. Делахь ма дуьйцур дац вай вешан берашка а, я берийн берашка а, хӀорш нах бара бохуш. ХӀинццалц ма дийццар дац, иза вай дайша ма дийццар, вешан берийн берашка а дац, вешан дайша буьйцуш, вешан къонахий буьйцуш хьийр ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дика ду-кх кхара воккхаво ца везаш.